гӀоялда гӀумру гьабулел гӀадамазде буго дир рекӀел асар. Диего гӀадинан гӀумруги бокьун, ракьалда хьвадулез, босе дир салам. РакӀ-ракӀалъе йиго лъикӀлъи бокьулел, лъикӀаб къасд бугезде буго дир рокьи. Дуниялалда рекъел щула гьабизе нигат бугелаца, босе дир салам. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, лъикӀ щварал нуж нижехъе. Сордо лъикӀаб батаги, хириял гьудулзаби. Жакъа нилъ данде гьаруна кӀудияв мугӀалим, методист, журналист, публицист, таржамачи, жамгӀияв хӀаракатчи ва Россиялъул хъвадарухъабазул ва журналистазул союзазул член Шамил МухӀидиновас. Жакъа нилъ данде гьаруна Шамил МухӀидиновасде ва гьесул шигӀруялде, гьес нахъа тараб кӀудияб ва кӀочонареб нухалде бугеб рокьиялъ. БацӀцӀадаб магӀарул мацӀги, умумузул кечӀ-бакъанги рагӀизе бугеб гӀишкъуялъ. Къаси нужеда рагӀила Шамил МухӀидиновасул рагӀабазда ахӀулел ва рикӀкӀунел кучӀдул, гьесул басняби ва харбал. Гьаб тадбир рагьизе рагьи кьолеб буго филологиял гӀелмабазул доктор, профессор МухӀаммадов МухӀаммад Ибрагьимовичасе. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Жакъа нилъ ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб магӀарулал театралда данделъун руго Хунзахъ районалъул БатӀачӀи росулъа Шамил МухӀаммадович МухӀидиновасе ракӀ-ракӀалъулаб баркала загьир гьабизе. РачӀа цо къачӀаллъун цоги нухалъ. Шамил-хӀажи гьавуна Хунзахъ районалъул БатӀачӀи росулъ. Гьеб районалъулги росдаги цӀар рехсани гӀела, щиб бакӀалдаса кинал кӀалбал гьесул ругелин лъазе. Хунзахъ тӀалъи буго нилъер миллаталъул аслу, кьучӀ бижараб бакӀ. Хунзахъ тӀалъи буго нилъер миллияб болмацӀ бижараб бакӀ. Цогидал миллатазе бокьаниги бокьичӀониги лъазе ккола, нилъ магӀарулал цолъана хундерил тӀалъиялда сверухъ. Жакъаги гьедин буго, букӀинеги ккола. Хунзахъ тӀалъиялъ нилъер адабияталъе кьуна цӀар рагӀарал хъвадарухъабиги шагӀирзабиги. 2021-абилеб соналъ Россиялъул хъвадарухъабазул союзалъ Хунзахъ районалъе Россиялда тӀоцебесеб нухалъ кьуна шагӀирзабазул район абураб тӀадегӀанаб цӀар. Гьеб мустахӀикъаги Хунзахъ район. Хунзахъ районалъа руго анлъго халкъияв шагӀир. ЦӀадаса ХӀамзат, Заид ХӀажиев, Расул ХӀамзатов, Фазу ГӀалиева, ГӀаббасил МухӀаммад, Залму Батирова. Жакъа нилъеца кӀодо гьавулев Шамил МухӀаммадович МухӀидиновги вуго унго-унгояв халкъияв шагӀир. Щай гьедин абулеб? Щай гурони гьесул асарал цӀалараб мехалъ, жакъа бихьиназе киданиги балъголъи букӀунаро санал рахчизе, гьесул буго 85 сон, 85 соналъ бакӀараб хазина барахщичӀого Шамилица бикьулеб буго халкъалъе. Гьанир гӀодор чӀарал хъвадарухъабаздаги цогидал гӀадамаздаги лъала, щибаб къоялъ бачӀуна къокъабазде Шамилил цо-кӀиго асар. Нужеца хал гьабе, гьабсагӀат жакъа къоялда магӀарулазда гьоркьоб гъосдаса жигаралда, гъосдаса ракӀ чӀун, гъосдасан хӀасил бугеб хӀалалъ хъвадарулев чи цониги гьечӀин абизе кӀола магӀарулазул хъвадарухъабазда гьоркьоб. БахӀараздаги, гӀолохъабаздаги, хераздаги гьоркьоб. Руго нилъер лъикӀал цӀар рагӀарал шагӀирзаби жакъаги. Руго, амма Шамилица хасаб бакӀ кколеб буго. Гьев вуго «Чамалиго тӀехьалъул» автор. «Дир дуниял», «Нацае къватӀибе бачӀана накъит», «ТӀохал», «Лъималазе хъвараб тӀехь». Лъималазе тӀехь хъвазе ккани, шагӀирасул букӀине ккола хасаб гьунар. Щайгурони, лъималаз пикру гьабулеб къагӀида бичӀчӀизе ккола, лъазе ккола, дозул гӀамал-хасият бичӀчӀизе ккола. КӀудияв чиясда, 85 сон барав чиясда, гъоб лъималазул пикру бичӀчӀизе ккани, гьеб буго Аллагьас кьураб цӀакъго кӀудияб гьунаралъул гӀаламат. Гьеб рахъалъги Шамил вуго щвалде щварав унго-унгояв. Дица бицинаро гьесул гӀаданлъиялъул, гӀадатлъиялъул, яхӀ-намусалъул, магӀарул гӀамал-хасият чорхолъ бессарав чи вуго. Цоги гьесул рахъ абила, гӀезегӀанго 50-цӀикӀкӀун сон барав чи Шамил жиндиего бокьун, гӀараб мацӀ щолаго мухӀканго лъазабизе бокьун Сириялде ана. Рокъоб хъизан-лъималги тун, я нахътараб бечелъи букӀинчӀо, цӀалуде бугеб, гӀараб мацӀ лъазабизе бугеб гъираялъ гьев ахӀана Сириялде. Васа тӀадвуссун, гьес хъвана школ-лъималазеги, тӀадегӀан цӀалул идарабазеги лъикӀал тӀахьал гӀараб мацӀ малъиялде хурхарал. Гьел тӀахьал жакъаги руго нилъер хӀукуматалъул вакилзабаз, министерствалъул, лъачӀиялъул министерствалъ маргьабиги рицун, гуккун регун руго рахъарал хӀадурарал тӀахьал. Бокьараб мехалъ цере рахъун магӀарулазеги цогидазеги гӀараб мацӀ малъизе хӀадурал тӀахьал руго. Шамилил буго лъикӀаб хъизан, лъикӀаб тухум, лъикӀаб кьибил, дица цоги нухалъ абула. Хунзахъ тӀалъиялъул БакьайчӀи росдалги буго хасаб тарих. Гьеб росулъа руго жакъа къоялда, Шамилил тӀехьалда хъван буго, 70-ялдаса цӀикӀкӀун шагӀир. Бихьулаша, цо гӀемер кӀудияб росу гуро, нахъ шагьар гуро, БакьайчӀи росу. ЧӀанкӀал даража гьечӀониги, ГъазимухӀамад ГъалбацӀасул даража гьечӀониги, ХӀажи Гъазимирзабасул гьечӀониги, хъвадарулев лъикӀал шагӀирзабазул ватӀан буго жакъаги БакьайчӀи росу. Дие бокьун буго цоги нухалъ ракӀ-ракӀалъго баркизе, жакъасеб данделъи, баркала кьезе Шамил ХӀажие. Гьале гьадинаб гьунаралъухъ, ос жинцагоги, осул руго лъикӀа-лъикӀал асарал. РикӀкӀуна, дие бокьулеб бищунго лъикӀаб асар буго гъосул «Къулуге» абураб асар, цоги «Мун берхана, дун къунайин» абураб заниялде гьабураб кечӀги. Гьеб кӀиго асар буго, дица кьочӀолаблъун, аслияллъун рикӀкӀуна, щайгуни жакъа буго нилъер миллатги чучлъараб, чарлъараб, хияналъе гӀемераб. Гьединаб заманалде дандечӀараб, нилъер миллаталъе хӀажатал кучӀдул хъвалел руго. Нилъер, дица гъов рикӀкӀуна диргоги, нилъер миллаталъулги мугӀалимлъунги, насихӀатчилъунги. Гьеб рахъалъги кӀудияб гьунар буго Аллагьас гъосие кьураб, сабруги буго, гӀакълу буго, цӀодорлъиги буго. Гьеб кинабго нилъер миллат чӀухӀизе ккола, нилъер гьединав вакил вукӀин. Шамил гӀадав дун кидаго чӀухӀула, дир гьудулги вуго, дица вацлъунги рикӀкӀуна, эменлъунги рикӀкӀуна. Или гьеб кинабго рахъ бачиниги лъалев, бициниги лъалев, борциниги лъалев, гьединав гьунаралъул Аллагьас гьунар кьурав чи вуго Шамил, дуе сахлъи кьеги, вац, вохун тайги, хъизан-агьлуги, нужер Хунзахъ районги, нилъер Дагъистанги, магӀарулги тӀегьайги кидаго. Сахлъи кьеги. Хириял гьудулзаби, рагӀи кьолеб буго Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул авар секциялъул нухмалъулев ХӀамзат ГӀизудиновасе. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулал. Баркула киназдаго Шамил МухӀидиновасул 25 сон тӀубаялъул сордо. Шамил МухӀидиновги дунги церего гьалца лъала. Гьес нилъер адабияталда, журналистикаялда, жамгӀияб гӀумруялда жаниб кӀудияб бакӀ тана, толебги буго. Ниж цадахъ хӀалтӀана 2004-абилеб, 2007-абилеб соназда Дагъистаналъул рухӀиябгун жамгӀияб «Ассалам» газеталда. Гьев вукӀана редакторлъун, дун вукӀана жавабияв секретарьлъун. Гьеб заман букӀана дун жеги гьитӀинав студентлъун вукӀун гьеб лъугӀараб заман. Гьеб мехалъ щибаб къоялъ гьесулгун хабар букӀуна нижер, гӀемер гьесдасан дарсалги щвана. Гьесул биография лъаларел чагӀи ратани, дамакъа биографиялъул хӀужаби рицина. Гьев гӀемер соназ хӀалтӀана гӀагараб БакьайчӀи школалда, хӀалтӀана гьеб школалъул директорлъун. Хадуб гьес тӀадегӀанаб даражаялда бахинабуна районалъул росдал захӀматчиказе. Гьеб «Росдал захӀматчик» ккола 100 сонги тӀубараб, кӀудияб тарих бугеб газета. Гьеб газета цӀи гьабун абизе бегьула Шамил МухӀидиновас, щайгурелъул гьелъул номералги рихьана дида подшивкаялда хал гьабун, нилъер гӀажам алиф, гьеб нилъер цӀиял гӀеразда лъазе, гьеб газеталда бахъун нилъер рухӀияб гӀумру цӀи гьабизе, рухӀиял назмаби рахъун, нилъер кӀочон тун букӀараб, гьукъун букӀараб литература халкъалъухъе щвезабизе гьединаб гӀемераб хӀалтӀи гьабуна Шамил ХӀажица. Гьеб киналъухъго, иншаллагь, гьесие ажру букӀина, гьаниб дуниялалдаги щвела гьелъул, гьесие къимат ахираталдаги щвела. Гьелдаго цадахъ гьес гӀумруялъ асаралги хъвана, художественный асарал, публицистика гуребги, гьел тӀахьал гьанже цӀакъго кӀудияб тӀехьги бачӀун буго «ТӀохал» абураб. Гьединлъидал гьев цевего гьалдаса Хъвадарухъабазул союзалъул членги ккола, МухӀаммад АхӀмадовасги кӀудияб къимат кьола гьесул творчествоялъе, гьесул асаразе. Гьаб дагьаб цебегӀан бачӀараб «ТӀохал» абураб тӀехьалда гьев АхӀмадовас гьесде хъварал мухъалги руго. Гьанже «Ассаламалда» редакторлъун вукӀунги гӀемераб хӀалтӀи гьабунаха Шамил ХӀажица, нилъер публицистикаги, нилъер адабиятги цебетӀезабизе гьесул баснабиги руго, гӀумруялда жаниса росарал. Гьединлъидал хӀакъикъаталдаги кӀудияб байрам буго нилъер, гьединал гӀадамал нилъеда гьоркьор рукӀинги кӀудияб иш буго. Хъван батанини, нилъеца гьоркьоблъизе буго гьесие халкъияв шагӀир абураб цӀар кьеялъул суалги. Аллагьас хъван батани, гьебги мурадалде бахъине батила. Дица нужер заманги гӀемер хвезабиларо, как диналъеги, нилъер рухӀияб адабияталъеги бахъараб хвалченарав чи вугелъул, гьаб цо аят бугеб сайгъатги кьолеб буго, Шамил ХӀажи. Гьарула щулияб сахлъи, жеги цӀиял асаралъулъун нилъ рохинаризе тавфикъ кье. РагӀи кьолеб буго Хунзахъ районалъул лъайкьеялъул отделалъул нухмалъулей ХӀамзатова ПатӀимат ХӀадисовналъе. ХӀурматиял магӀарулал, росуцоял, ракьцоял, нужее киназе кӀудияб баркала, жакъа Шамил МухӀаммадович кӀодо гьавун, гьанир АхӀулухъе рачӀаралъухъ. Нужее кӀудияб баркала гьесул творчество нужее бокьаралъухъ, гьел нужер лъималазда малъун гьеб тӀибитӀизабуралъухъ. Дие абиз бокьилаан, гьанир жани залалда кутакаб гӀемер ратила бегӀерал рагӀул устарзаби, гьелги ралагьун гӀемер хабар бицине рекъон букӀинар. Гьединлъидал Шамил МухӀаммадовичасулги дирги кидаго букӀуна, магӀарулалъ бицунаргойил, гӀурусгун жубазабулгойилан абули замечаниялги. ГӀемер кӀалъалеб эбги жувазе гьу, поэтому къокъ гьун лъикӀ букӀин ккола. Шамил МухӀаммадович, дица дуда ракӀ-ракӀалъ баркула, дур 18 сон тӀубай. Гьарула дуй чорхое сахлъи, рохел. ГӀурусаз абула, человек жив, пока о нём помнят, илан гъов цес армехалда. Дида ракӀалда ккола, гъов чӀаго вукӀаниги, он не жив, если гъос жиндида нахъа нухги толей гьечӀони, гъосул яхӀги бичун бугони, чилъиги хун бугони. Шамил МухӀаммадович, нижеда лъала, нижер английский мацӀалъул дарс кьолел нахъе, кьурдизе квер кквезе, хӀетӀе бахъизе, гьел тӀаса хадув руководитель кинав вукӀин кколел гьеб малъун, ахиралдаги гьанже ахиралда нилъер гӀараб мацӀги, цӀарги, нилъ рачӀараб бакӀги, нилъ ахир унеб бакӀги ракӀалда чӀезе кколелъи, гьеб жо нижеда малъизе. Шамил МухӀаммадович, мун вуго нижер абадиялъулго учитель. Дуе баркала. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго Россиялъул халкъияв художник ХӀамзат ГъазимухӀаммадовасе. Ассаламу гӀалайкум, магӀарул жамагӀат. Жакъа буго нилъер кӀудияб рохел сордо, нилъер кӀодо гьавулев вуго нилъер кӀудияв вац, кӀудияв мугӀалим. Дагъистаналда гурони, Дагъистан тун къватӀивехунги жиндир творчествоялда нилъ гьунар бихьизабурав дир цевего гӀолохъаналъ руго Шамил МухӀидинов МухӀаммадович. РакӀ-ракӀалъес ваккулев вуго, жакъасеб кӀудияб буго байрам. Шамил МухӀидинов, дида цӀакъ Хунзахъа росдал захӀматчи гьезул вугеслъи лъалана, цӀунагицин сахъ хӀалтӀана. Гьедин гурониги, гьезул рукӀана рокъов кӀиго директорха, Шамил директор школы, хъизан директор Батлаис второй фабрики. Дун вукӀана Мусахъула художественный фабрикалъул директор. Гьеб периодалда цадахъ, дица цадахъ. ТӀоцебе Дагъистаналда Шамил юбилеялда дица хъвана кӀидаго тӀехь, Шамил имам Дагестана и Чечни абун. Дие къваран букӀана гьеб перевод гьабизе, гьеб буссинабизе гӀараб мацӀалде. Гьаб Дагъистаналда гьанже гӀемер рукӀана. 1977 соналъ гьеб шрифталда гӀарабалъа гьеб печать гьабизе бакӀун буго. Сириялдаса гьаниб цӀалулев студентазда гьоркьоблъиги гьабун, Шамилица буссиги гьабун, гьес гьеб щун вукӀине жиб жакъа биччана Шамил юбилеялда. Гьеб буго кӀудияб рохел киназул. Гьедин гурониги, дица абун тела, дица дун ханиж, Шамбосанани гӀараб мацӀ лъалев чи гуро дун хан, ну, гӀараб мацӀ дица цӀалана нусада. ЦӀалана, Къуръанги цӀалана, кколеб заманалъ. ГӀараб мацӀ изучать гьабуна, бугониги гъодинал гъваридго, Шамилги цоги дагьин, гьезда гъоб лъаларо, бугониги искусствоялда жаниб каллиграфия арабская, гӀарабалъул аятал, Къуръаналъги, гьеб искусствоялда гъоркь-гъоркь бачун гьабизе, дица гьеб залда бихьизабун кин къаларин. Гьелъиги дие Шамилица кида кумек гьабуна. Цо МухӀаммад аварагасул гӀунсодехун хварал цинги кинаб хъвай-хъваялъул. Шамилица цадахъ не только поэтас хъварал, я бихьизабуна сагӀат жаниги гьеб хъварал, гӀараб мацӀалъ, каллиграфиял хъварал, мустадри накъшалда гьарурал. Гьеб сагӀат жаниб буго Россиялъул музеязда. Да. Гьедин гурониги, гьеб гьес хадубги, гьез кидаго гьес дица абула. Цо шагӀир Шамил вуго нилъер цо устар, рагъул устар, дица цӀулада накъишдалъун вихьизавуна, гьединал цадахъ рукӀин магӀарулазул цебетӀей кинаб. Дица гьелъул хӀасилалда, дица хӀукму гьабуна Шамилие сайигъат гьабизе, дица гьабураб хӀалтӀул цо гьитӀинаб гуро, гьадаб кӀудияб хӀалтӀи буго. Гьеб буго ЦӀолоясул МухӀаммад авараг ТӀерансухъ араб мираж, Къуръаналъул аяталъул гьабураб кӀудияб хӀалтӀи, гьебги буго музеялда. Дица жакъа босун буго нилъерго ва Шамилие сайигъат гьабизе. МагӀарул мацӀги, магӀарул культураги, адабиятги цӀуниялъул гӀемер чи вукӀунаро, нижеда гьоркьор гьанир рехсарал хундерил рехсараги, Дагъистан ругезеги жакъа нилъер цеве, гьесул соназ рекъон гуро, гьесул гьабураб хӀалтӀул рекъон, гьес кӀудияб, цинги нилъеца баркала кьезе кколев чи вуго Шамил жакъа. МагӀарул мацӀалъ гьелдаса бечед мацӀ лъаларо хӀакъикъаталда. Гьедин кӀудияб бечед мацӀ буго. Гьеб къадаран цинги нужее лъалеб цӀалулел ругонани, МахӀмудги, ЦӀадас ХӀамзат, Расул ХӀамзатов, ГьанчӀехъа Фазу ГӀалиева, цинги гьанирги Залма Батирова, Дургалова, гьанже цӀализе, нилъер цай босанани кӀиавилев чи гьев вуго, къадарухъанги, поэтги, нилъер магӀаруллъиялъул. Гьединлъидал дица киназего тӀоцебе, дуниялалда тӀад бижан щиб тӀоцебе чиясе? МацӀ бижана, хадуб бижана дин. Гьелдаса хадуб рикьана киназул гьоркьоб гьабураб дугӀаги магӀарул мацӀалъ, гьеб Аллагьас гьеб къабул гьабулин аби буго гьединха. Аллагьас къабул матаги, Шамил хварабщинал дугӀабиги гьабураб, цинги гьес гьабураб нилъерго хитӀабги Аллагьас къабул матаги жакъаги. Гьес киназего магӀарулаз бахъулеб жакъа. Шамилиеги сайигъат гьабулеб дица. Мираж аварагасул Рублев вукӀана, русазул гьабун, росавун Троица. Нилъер исламалъ жаниб тӀоцебе, исламалъул тӀоцебе байбихьиялъул цинги гьабураб хӀалтӀи буго гьаб пасалда жаниб. Нужее Аллагьас киназего сахлъи кьеги, рохел кьеги, баркала киназего. 1 минуталъе тӀадчӀикӀун авун буго, гьабица. Баркала. КӀалъазе ва баркизе цеве ахӀулев вуго Гумбет районалъул ЦӀанакь школалъул директор СагӀидбек Мутагьилов. Ассаламу гӀалайкум, сунтӀерил жамагӀат, бекьичӀтӀерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал киналго гьалбал. Дун кутакалда вохарав вуго, гьабгощинав чи данделъизеги данделъун, Шамил МухӀаммадовичасул вечер кӀодо гьабизе нуж рачӀиналдалъун. Дун физика гӀелмуялъул учитель щиб гьабизе вачӀарав чилан абизе бегьула нужеца, значит, тӀоцебесеб иргалда дун вачӀун вуго мугӀалим хӀисабалда гъов кӀодо гьавизе. Дицаги уже бащдаб гӀасруйин абулеб заманалъ тарбия кьула вуго лъималазеги, гьебго хӀалтӀиялда тӀубараб жиндирго гӀолохъанлъиги арав чи ккола Шамил. Гьанже цоги гьадинаб жо хъван букӀан дица цо жоблеб заманалда, кучӀдул хъвай гьеб жо бетӀергьанас кьураб махщел гӀадаб жо буго чиясе, амма кьалул кечӀ хъвазе кканани, кьалул короне вежизе ккола чи. Рокьул кечӀ хъвазе кканани, рокьуца керен бухӀун букӀине ккола чиясул. ГӀадамазул хӀакъалъ, гӀумруялъул хӀакъалъ хъвазе кканани, гӀумруялда жанив гӀумруялъ цӀадарун вукӀине ккола чи. Дица цӀаларал асараздасан бихьулеб букӀана Шамил МухӀудинов унго-унголъун гӀумруялъул гӀадамазул цӀадарарав чи вукӀин. Дуниялда бугебщинаб мекъиб жо мекъи бихьизабулев, гьанже лъиего рецц-бакъ гьабун хъвараб цониги мухъ балагьулайин ун вукӀана, илги ратичӀо гьедугъусул, значит, жиндирго рагӀиги бугев, жиндирго цӀарги бугев. Амма дун цоги чӀухӀарав вуго, нилъер гӀолохъабаздаги гӀадамаздаги гьоркьор кутакалда гӀемерал руго сахал васал, сахал ясал. Нилъ цо дагьаб ахираб заманалда буго гӀемераб къваригӀел гьечӀебщинаб сурараб гӀамалги гьебги буго, нилъ ругьун тун руго цо мусор бакӀарулел чагӀи гӀадинан, хвараб гурони бихьичӀогон, лъикӀабщинаб жо гӀумруялда жаниб бихьизеги гъоб къватӀибахъине гьабизеги. Дица ахӀулел руго, яхӀ бугел магӀарул васалги, ккараб бакӀалда ратулел чагӀаги кӀодо гьаризе, Шамил МухӀудинов гуреги гьанир жанир ругелщинал пероялъул устарзабин абула гъозде, гьел чагӀи жабин ун. ТӀоцебесеб иргалда дица гӀемер бицине бокьилан там эбелалъул хӀакъалъулъ хъвараб кечӀ, «Кто не писал из нас про мать», гьанже гӀадамазда гьоркьоб бугеб жоялъул гъоб жиндиего къимат кьеялъе цо гьитӀинаб кочӀолъул цо кӀиго мухъги цӀалила дица гьаниб. Так, ватӀан бокьиялъе. Дов дун цо заманалда цӀалулев вукӀана Спас-Клепики абулеб шагьаралда, Сергей Есенин цӀалараб школалда, значит, досул цо рагӀаби руго: «Как бы ни был красив Шираз, «Но он не лучше рязанских раздолий» абун. Гьеб жо ккола кутакалда ватӀаналда рокьи букӀин. Гьединалго рагӀаби ратана Шамил МухӀидиновасул: «Дица бетӀер къулула бакьайчӀеб росде, дие гӀумруялъул щварабщинаб жо щвана гьеб росдасайин», абун хъван буго гъос. Гьединлъидал гӀемерал рагӀаби абичӀогун, дица цо кечӀ цӀалила. Дун гӀумрудул нухда унел чагӀазе хӀатӀида тӀадкъараб хьит букӀанадай, бахъун рехизеги ракӀ барахщараб, ретӀун хӀехьаниги хӀетӀе кӀвекӀулеб. Дун гӀумрудул нухда гьал гӀадамазе чарухъалъув ккараб чӀимих букӀанищ, рилълъунеб мехалда заманалъ гӀаги зулму-хӀал дидалъун хӀехьезе ккараб? Дун гӀумрудул нухда унел чагӀазе баччизе захӀматаб сандукъ букӀанищ, кодоб босизеги гӀоркь батулареб, босичӀого тезе санагӀат гьечӀеб? Дун гьел гӀадамазе гӀеллъун вукӀанищ, биккараз веццулев, ккечӀез какулев, росдае гьечӀого кинго гӀоларев, гӀазабалъул цӀаялъ цӀехолин вугев? Дун гӀумрудул нухда гьал гӀадамазе рилълъине захӀматаб сухъмахъ букӀанищ, цо-цо гогьал цӀурал, рахъал гӀемераб, рилълъицин гӀумрудул гӀазаблъун кколеб? Гьаниб хадуб цоги рагӀабиги руго, дица гӀемер гьабиларо. Гьаб жоялъ бихьула, чияс жиндиего, жиндирго гӀумруялъе къимат кьезе тӀалаб гьабулеб буго. Гъос жиндирго гӀумру гӀадамазе кида гьоркьов жив вукӀарав, щив вукӀаравин абураб суал кьезе лъай гьеб жо ккола чиясул кӀудияб гьунар, махщел. Дица цоги нухалда баркула 85 сон, дидаса 20 сон гурони кӀудияв гьечӀев чи вуго Шамил МухӀаммадович, гьанже мы ещё молодые, значит, поживём. Гьанже гьединлъидал дие бокьун буго, гъова цо гьадин жанив вачӀине мехалъ, гьаб сурат бихьун батила, гьаб сурат гъовго Шамилие, Шамил подарить гьайзейищила буго вачӀинав вугин абун. Мун тӀаде вахъунге, дун дунго вачӀина, гъовги боса гъове. Гьанже адабги хатирги дужазе ккола. Так, гьаб буго имам Шамил портрет. Риччазе киналго гьав Шамил гӀадиналги, гъов Шамил МухӀидинов гӀадиналги рагӀиги бегӀерал, ккараб бакӀалда кӀалъазеги лъалел, ккаралъуги ратулел рукӀине киналго магӀарулал, нужее киназего сахлъи, баркала. КӀалъазе цеве ахӀулев вуго шагӀир Сулайман МухӀаммаднуров. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Гьадинаб зал цӀураб бакӀалда кӀалъазе ракьайчӀеб букӀаниги мацӀидаб хӀинкъула. ХӀинкъичӀеб хвелги гьабун кӀалъачӀого ресги гьечӀо. Гьаб 10 сон буго дир гьаб творческий халкъалде гьоркьове лъун, цӀияб гӀолохъанлъи диегоги бачӀун. Гьеб жакъасел социалиял гьиназе гьоркьове лъиндал, дун дир ракӀ поэзиялде ва хъвалелде, цинги халкъалде гьоркьобе цӀарав чи вуго Шамил МухӀидинов. Гьев нижер къокъабазда, къокъабаз дун къватӀив индалцин дихъе рокъор рехунцин рачӀуна гьес, дир ракӀ, дир рокъор ругел гӀадамал, дир ракь цоязе тарбиялъул рагӀи кьолел рагӀаби. Гьанже гьаниб гӀемер абиларо, гьал гӀарац бикъула тӀадчагӀи, цинги кӀалъазе цогидазул заман бикъула, нилъги данде ккеларо, 3 минутилан абун бугелъул, дица барки дидаса 13 соналъ кӀудияв вукӀаниги, дун 13 соналъ хадув гъела, Шамил, 100 сон дурги тӀубан, 100 сон хъизангун цадахъ гьаб сценаялда гьабулаго, щивго гӀадан гьоркьов хутӀичӀого гьаб залалда хутӀагиян гьариги гьабила, дица гьале гьаб дицаго хъвараб кечӀги буго гьесие. Гьаб рамкаялда гьеб кьела, гьелда тӀад шпаргалка гьечӀого цӀализе кӀванани, очкабигун цо кӀиго куплетги цӀалила. 42, тӀаде 6 моцӀ, кӀицӀул дуе кьурав Аллагьасе рецц, Шамил, дуца гӀумру дурго сариналги хъван бечед гьабуна. Гьаб хутӀараб дица заманалъе цӀалиларо, бахуца рокъоб цӀалила, гьесда борчӀологи батила, баскуй. Бице киселъун лъугьараб дуца гӀайиб гьабуге, дужу, Шамил МухӀидиновасул цо баснялда хъван батана дида, талихӀ жибго кьоларила, кьуру махъизе кколилан, гьедин микрофонги бахъун, Шамил, нилъер магӀарулазул гӀемерал дужалда тӀад руго тӀикъваби чӀван, гъол гьаб рагъиде чӀвазе бегьуларо, гьаб цӀулал дирго гьудул гьабалас устухъуласа гьабураб кисалги лъун кӀочон батана. Пикрияб гъансибо кучӀдузул тӀахьаз тӀадегӀан гьарула дир рекӀел къасдал, кӀалъ-кӀалъун бихьулеб гӀакълудал чирахъ, чанги хӀалтӀана дун нужер канлъухъе. Хъудулеб лъар гӀадаб дир гӀолохъанлъи сабураб гӀоралде сверизабуна. Сухъмахъаз хьвадулев чан гӀадав дида чагӀи хьвадулеб нух бихьизабуна. Дида ХӀамзатица воре цӀалеян, цӀалдохъан вукӀаго бичӀчӀизабуна. Адабалъул дарсал, даимаб гьими гьитӀинго вукӀаго рекӀелъе тӀуна. Расулил шигӀрабаз гӀишкъуги малъун, мугӀрузухъ рокьи ккун ана дир гӀумру. Дагъистан цӀунеян ХӀамзаевасул ахӀилъун лъугьана дир рекӀел кӀутӀи. МугӀрузул чаналде ишан ккогеян, АхӀмадовас гурищ кочӀолъ ахӀараб, анкь жугьабалъ гӀемер магӀнаги соккун, ГӀабасилас гурищ пикру куцараб. ШагӀир ЧӀанкӀацаги МахӀмудицаги рокьул гъасде ахӀун хинлъизавуна, Хачаловас дие рагъул бицана, Фазуца, Залмуца гӀумру малъана. Амма кӀиябго рукъ насиб гьабулел гьундузде ахӀана ГӀали-хӀажияс. Аллагь вокьиялде ракӀ цӀазабуна СагӀид-апандияс хъварал назмабаз. Гьел гурелги, щивав шагӀирасул кечӀ каранлъ нурлъун буго дихъе рещтӀунеб, Бичас гьунар кьурал шагӀирзабазул шигӀрабаз вуго дун даим куцалев. Дун вачӀунев вуго бакъуда хадув, херасул гӀакълудал лъалкӀалда хадув, лъикӀав инсанасул намус-яхӀалъул кидаго сунареб цӀаялда хадув. Дун вачӀунев вуго хӀалтӀухъанасул захӀматалда бараб тӀегьалъ хадув цӀан, хирияй эбелалъ хӀухьелги угьун, гьаб зодиб лъугьараб нуралда хадув. Дун вачӀунев вуго чияс чиясул гьабулеб адабалъ лъураб кьодасан, кьварарал лебалал рагъухъабаца васазе цӀан тараб ирсилаб мухъ ккун. Дун вачӀунев вуго шагӀирзабаца гьезуниб щурараб пикрудул нух ккун. Хирияй дир гьудул, дуца дие кьурал рокьи гьаваялъул кучӀбалги хьвагьун. Дун вачӀунев вуго гьудулзабазул божарал гъуждузда гъуждул цузарун, цадахъ гали босун, ракӀчӀун гали лъун, гучаб ватӀаналъул мурад дун цолъун. Дир вачӀин чӀиларо, дун лъалхъиларо, лъималахъе кьела къасдазул байрахъ, гьезги чилъиялъул борхалъабазде лъалхъизе течӀого босила цебе. МухӀидинов Шамил МухӀаммадович гьавуна 1940-абилеб соналъул 20-абилеб апрелалъ Хунзахъ районалъул БакьайчӀи росулъ. Гьев ккола рагъул соназул вас. Дун кӀудияб ВатӀанияб рагъулъ гӀахьаллъичӀо. Гьеб байбихьараб мехалъ дир букӀана гӀицӀго лъагӀелги кӀиго моцӀги. Дида рагъ бихьичӀо. Рихьана, вакъунилан дун гӀодулеб мехалъ, магӀил цӀурал эбелалъул берал. Дида рагъ бихьичӀо. Рихьана, рагъалъ жанисеб таваккалалъ, ВатӀаналъул мурадалде машгъуллъиялъ лъугьинабураб жанисеб берцинлъи гьурмаде бачӀарал росдал руччаби. Гьезул къваридал гьурмазулъан загьирлъулаан дие намусалъул, яхӀалъул, хӀеренлъиялъулгин хӀалимлъиялъул, бахӀарчилъиялъул, таваккалалъул, ВатӀаналде бугеб гӀорхъи гьечӀеб рокьиялъул кунчӀи. Дида рагъ бихьичӀо. Рихьана, дарс кьелалде цебе бахъун чӀараб доскаялде нахъеги ун гӀодун, магӀу бацӀцӀарал гьорорал бералгун цереги рачӀун, бесдалазул бутӀрузда учительзабаз рахъулел кверал ва рагӀана, щакъ рахунаго гьез кьолел рукӀарал дарсал. Рагъул соназул лъимал, рагъул соназул лъимал, нужеда гьеб лъикӀ лъала, нужги рагъда рукӀана. Рагъда бергьенлъи гӀемер нилъераз босулаан, бугониги гьеб рагъул лъалхъи букӀунароан. Рагъда цоязул эмен тӀагӀун магӀу бахъани, магӀил цӀолаан берал киналго лъималазул. Рагъул соназул лъимал, захӀмалъаби хӀехьарал, нужер доб бахӀарчилъи борцинеб жакъа лъица? Булбулги хӀалтӀизе ун кӀудабазда божарал. Божа, рагъулъ эркенлъи, нужецаги босана. Бергьенлъиялъул къо кечӀ ахӀизе цее ахӀула Дагъистаналъул мустахӀикъай артистка ГӀайшат Тажудинова. Дагъистан, дур мугӀрузул карандаса бурулел, чвахулел тӀокӀарал иццазул гӀадаб гьуинаб лъим дица кибго гьекъечӀо. Дур иццазул лъеца гӀадин дир къеч буссине рес гьечӀо. Гьеб гурищ гьекъараб Дагъистаналъул имамзабаз, АхӀулгохӀалъул шагьидзабаз? Дагъистан, дуде бугеб рокьиялъ гурищ, рагъулги захӀматалъулги бахӀарзазул цӀарал рикӀкӀун хӀалкӀоларев, рагъда чӀваразул бераз чӀвалев вуго жакъа дун. Ниж цӀадулъ гӀеразул лъимал жакъа кин ругел? Квер чӀван, нижер божилъи нужеца цӀунарабищ? Нижги рагъде тӀоритӀун, тӀолго захӀмат баччарал, рагъул лъимал ВатӀаналъ тӀокӀарун хьихьаралищ? ЗахӀмат бихьун нижеца гьабун тараб магӀишат хъами-хъул гьабичӀого, нижер ирсил рахъ бугищ? РагӀи хвезе, гӀан хвезе хӀадур рукӀарал нижер лъималазги хасият хадуб цӀунлъи бугищ? Нижее гьукъун букӀараб дин биччанин рагӀанин, гӀадамазухъ иман-яхӀ щулалъулеб бугебищ? Гьенир улбузул мацӀалъ лъимал гаргадулелищ? Абадиял мугӀрузда гӀакълудал гъанкьи бугищ? Ниж кирали рикӀкӀада ракьулъ ругонаниги, ургъел нужер камураб къо нижер букӀунаро. Рагьаби Шамил МухӀидиновасул кечӀ рикӀкӀана Дагъистаналъул мустахӀикъав артист ХӀайбула Хасаевас. «Бергьенлъи босуларо» абураб кечӀ ахӀизе сценаялде ахӀула ГӀали-ХӀажи МухӀамадов. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Киб батун ракӀалда баркизе нижер утаман, нижер кӀудияв вац МухӀидинов Шамилида гьаб юбилей. Гьесул рагӀабазда цо къокъаго кечӀ ахӀила нужее. «Бергьенлъи босуларо». Бергьенлъи босуларо багьадурли гьечӀони, багьадур вахунаро бахӀарчилъи гьечӀони. Багьадур вахунаро бахӀарчилъи гьечӀони. БахӀарчилъун вахине чи тирахӀазавлъула, хӀия-хӀаялъулъун намус тирахӀ хъварив. ХӀия-хӀаялъулъун сабруги хъварив. Бокьулин ватӀаналъе хӀакъаб хӀинкъи бугони, рухӀ кьезе хӀинкъуларо бахӀарчиял гӀолилан. РухӀ кьезе хӀинкъуларо бахӀарчиял гӀолилан. МагӀарул миллат буго, магӀарул мацӀ цӀунани, гӀадат-гӀамал буго. МагӀарул мацӀ цӀунани, гӀадат-гӀамал буго. Дагъистан боцӀунизе ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадаб борч гьабун буго магӀарул миллаталъе. МагӀарул миллаталъе тӀадаб фарз гьабун буго. Гьоркьохъеб школа лъугьун хадуб, лъабго соналъ Шамил МухӀидиновас хъулухъ гьабуна Германиялда Советияб армиялда. Гьениса вуссингун, багӀараб дипломалда лъугӀизабуна ДГПИ-ялъул къватӀисел хӀукуматазул мацӀазул факультет. ХӀалтӀана инглис мацӀалъул мугӀалимлъун, гӀуцӀарухъанлъун, завучлъун, цинги БакьайчӀеб гьоркьохъеб школалъул директорлъун. МустахӀикълъана ДАССР-алъул ва СССР-алъул лъай кьеялъул министерствоялъул тӀадегӀанал шапакъатазе. Гьединго хӀалтӀана Хунзахъ районалъул «Росдал захӀматчи» газеталъул редакторлъун. 1994-абилеб соналдаса байбихьун хӀалтӀана тӀадегӀанав мугӀалимлъун, ДГПУ-ялъул гӀараб мацӀалъул кафедраялда доцентлъун. Гьадин хъвалеб буго гьес: «Дагъистан. Киналго дие хириял дагъистаниязего гӀадин, диеги лъай щвана дур мактабазда, тӀадегӀанал цӀалул идарабазда, дур мугӀалимзабазда гьоркьов цо мугӀалимлъун ватиялдаса кӀудияб талихӀ Аллагьас дие щиб кьезе рес букӀараб? ГьитӀинаб букӀаниги бутӀа дагъистаниязул лъималазе дарсал ва тарбия кьеялъулъ лъезе щвеялдаса. Дица дарсал кьуна гӀадатиял цӀалдохъабазегин, гьадингоял студентазе гуреб, Дагъистаналъул къадриял умумузул лъималазе, АхӀулгохӀалъул бахӀарзазул ирсилазе, Дагъистаналъул шайихзабазул, гӀалимзабазул, шагӀирзабазул, цӀар рагӀарал багьадурзабазул ирсилазе, Дагъистаналъул букӀинеселъе». Шамил МухӀидинов хӀалтӀана ДГПУ-ялъул, ДГУ-ялъул, теологияб институталъул, къватӀисел пачалихъазул мацӀазул кафедрабазда, малъана студентазда мацӀ малъиялъул методика. Гьанже нахъалъагӀанги гьес школазда мугӀалимзабаздаги малъана дарс кьеялъул методика. КечӀ рикӀкӀине цеве вахъунев вуго театралъул артист МухӀаммад ГӀабдулатӀипов. ЦӀали-къалиялъул цӀалиги лъугӀун, къали хутӀун буго, хайирго гьечӀеб. Лъай-май босулеца лъайги жибго тун, майгун цадахъ бичун босула диплом. Хвел-кӀечӀ гьабулеца хвелцин жибго тун, кечӀалда къокълъизе гьабула хӀалтӀи. Иман-яхӀ бугезги иманги рехун, яхӀ гьабулеги ккола гьаб хӀалихьалъи. Дуниял гӀаламалъул дуниялги биххун, гӀалам данделъила гӀарасаталда, гӀамал-хасиятал цереги рахъун, хасият жибго тун, цӀала гӀамалал. Огь, нилъ дуниялалъ гуккун толеб куц, чӀилди-гъилдиялде руссине гьарун, я гьаб чӀилдиялъул, я гъилдиялъул гъариман нилъее щолареб пайда. Пайда хайиралъе, ахираталъе нилъ кинго толаро напсалъ хӀалтӀизе, хӀалимав бетӀергьан гурхӀичӀонани, бетӀер гьечӀеб хӀатӀал рукӀун руго нилъ. Шамил МухӀидиновасул поэзиялда бищун кӀудияб бакӀ ккола ВатӀаналъ, гьелде бугеб кӀудияб рокьиялъги ишкъуялъги. Гьес хъвалеб буго: «Дие Аллагьас бикьун ва бокьун кьураб, хӀикматаб, дуниялалъул таргӀил баргъичалда тӀад берцинаб, жавгьар-якъуталъул нагӀли гӀадаб Дагъистан. Дие мун бокьулеб куц бицун бажари щакаб жо буго. Дие мун хирияб буго, дуниялалда берал рагьарабго, дида бихьараб, дун хӀайран гьавураб эбелалъул гьумер гӀадин, гьелъул гьими гӀадин». Хирияб Дагъистан. Дир рекӀелъ дуца кколеб бакӀ цогидабщиналъ кколелде данде цӀаларо. Дун вегӀедана дур хурдузул ва тӀутӀузул махӀаз, дур гъутӀбузда рижарал тӀанхазул шуршуралъ, дур лъаразул, лъималазул гӀадаб релъиялъ. Дие къуват кьуна дур кьурабазул кьвариялъ. Гьелги гӀанлъун нухалги хурзалги гьарулеб инсул чорбаз, гьесул яхӀалъгин лъугӀел гьечӀеб сабруялъ. РагӀаби Шамил МухӀидиновасул. Авар мацӀ кочӀолаб сайгъатгун сценаялде яхъун йиго АхӀсарат ХӀайбуллаева. Гьесул «БетӀечӀдирил ракь» абураб кечӀ рикӀкӀине сценаялде ахӀула авар театралъул артист МухӀаммад-ХӀажи МухӀаммадов. Дие насиблъараб, дун лъимерлъараб, лъай-гӀакълу дикьураб бетӀечӀдирил ракь, дур рохелалъ вохун кьурданщинав дун, дур къварилъабаз дир бакъванщинаб ракӀ. Адам ракьалдасан вижарав гӀадин, дур ракьул бутӀадай дир рукьбалъ бугеб, бихьизе, хьвадизе, тӀад васандизе дур сагабазда дир букӀунеб гъира. БетӀечӀдирил росу, баркала дуе, инсул ватӀан батун дун вегӀедараб, Аллагьас эбеллъи дие гьабизе гьайбатаб бокӀонлъун тӀаса бищараб. Аллагьасул амру тӀубазе гуреб, дудаса ракӀ тӀураб лахӀзат букӀинчӀо, хӀеж, рукъ, КагӀбаялда бер чӀвазе гуреб, мун бихьуларелъул анищан ккечӀо. Аллагь, гӀелму-лъай босе гурони, шагьаралде вахъин мурад букӀинчӀо, бетӀечӀ пикрабалъа камураб лахӀзат, кив дун вукӀаниги, дида рещтӀинчӀо. Гьанжеги гьале дун дур ракь берхьунев, ракьулъе кколеб къо букӀунеблъи лъан, жакъа халичалъун хӀатӀикь бугеб мун, метер юргъан гӀадин дида тӀад бала. Аллагь, баракат лъе БетӀечӀдерида, БетӀечӀдерил росдал щибаб рухӀалда, иманалде раче, ислам кквезабе, кӀиябго рукъалъул талихӀ щвезабе. 1984-абилеб соналдаса байбихьун, Шамил МухӀидинов хӀалтӀана Дагъистаналъул динияб идараялъул «Ассалам» газеталъул редакторлъун. 1995-абилел, 97-абилел соназда цӀалана Сириялда Дамаскалъул исламияб Абу Нур университеталда. Хадусеб соналъ цӀалана имамзабазул ва хатӀибзабазул лъабго моцӀил курсазда давруялда, гьебго университеталда. Гьелдаса хадуб жакъа къоялде щвезегӀанги студентазда, гӀолохъанал мугӀалимзабазда дарс кьеялъул методика Шамил МухӀидиновасул тӀахьаздасан малъулеб буго. Гьев ккола гӀараб мацӀалда гаргазе кумек гьабулеб гӀелмияб хӀалтӀул «ЛамгӀатул фасахӀати» автор ва Дагъистаналъул школазе риччарал гӀараб мацӀалъул цоабилелдаса 11-абилел классазе учебниказулги ва гьелго школазе гӀараб мацӀалъул программабазул автор. «Методика преподавания арабского языка», «Арабский язык изучить легко» ян цӀарал ругел тӀадегӀанаб лъай кьолел идарабазе тӀахьазул автор. Шамил МухӀидиновасул «ТӀохал» абураб тӀехьалда буго: «Дир хирияб Дагъистан, дие бокьун буго, щивав дагъистаниясда цӀар цӀехечӀого, миллат цӀехечӀого къвал базе, щивав бусурманчиясда бусурманлъи баркизе. Дие бокьун буго, гьаб Дагъистан бижаравги Аллагь, гьелъие гьунарал кьуравги Аллагь, гьелъул щибаб пара-лахӀзат нухда бачуневги Аллагь вугелъул, гьадигӀан гьайбатаб, хӀикматаб Дагъистанги дуниялги нилъее кьуралъухъ, гьесие гӀорхъи гьечӀеб рецц гьабизе. Дуниялалъул халкъалго гӀадин, нилъ исламалде ахӀарав, уммат хирияв МухӀаммад аварагасда Аллагьасул салатги саламги лъеги. Нилъеца Аллагьасда гьарила, нилъер бокьулеб Дагъистан цӀунеян, Дагъистаналъул халкъ илбисазул макрабаздаса, шайтӀабаз гуккиялдаса, напсазул унтабаздаса, чӀухӀи-пахрулъиялдаса, хъантӀи, тӀадлъи бокьиялдаса, ТӀадегӀанав Аллагьасда риханщиналдаса цӀунеян. БетӀергьан Аллагь, дуца баракатал дагъистаниязул, шайихзабазул, шагьидзабазул, гӀалимзабазул баракат киназего гӀахьал гьабе. Шамил МухӀидиновасул кечӀ цӀализе сценаялде ахӀула Дагъистаналъул мустахӀикъай артистка, авар театралъул артистка Разият Дибирова. ТӀагӀаталъе рекъана, гӀанса кквезе чӀухӀана, чӀаго гӀолев вугелъул гӀумру гьабизе ккана. Гьабулелъулъ хашлъана, хвалил ургъел рехана, херлъидал букӀарабги гӀакълу гъапуллъун ккана. ГӀелмудал кӀалгӀабахъа гӀемераб жо босичӀо, гӀумру араб мехалда гуронани кантӀичӀо. Кин тӀураб читӀир гӀадин, пикраби риххун ана, ракӀаризе лъугьиндал хӀал кӀолеб жо батичӀо. ГӀало-гъажа хурхана, хирияб рикӀкӀалъана, вукӀин гуреб гӀумруялъ гӀамал гьабун батичӀо. БатӀар гьингӀан халалъун харбида заман ана, Аллагьас малъаралъе лъамалъун ккун ватана. Туснахърухъ гӀадаб гӀумру гӀид гӀадин къабуллъана, къадруябщиналъе дун дагьав кватӀун ватана. Жагьлуялъ мушавара гьабизе къасд гьабичӀо, къасд ккедал гӀакълуялъул ралъадал къун ратана. Дир хирияв БетӀергьан, дуда гуреб кӀоларо кӀуричӀеб гъветӀ дир гӀумру рукӀалиде бачине. Аллагь, Аллагь, ракӀ бухӀун дуде ахӀи тӀамулев вуго, тӀокӀаб кӀанцӀизе гъапу духъе гурони гьечӀо. Дагъистаналъул мустахӀикъ артистка Разият Дибирова. Шамил МухӀидиновасул «ГӀумру лъалхъе дагьаб» абурал рагӀабазда нашид ахӀизе цеве вахъунев вуго Дагъистаналъул мустахӀикъав артист ХӀамзалав ХӀамзалов. Ассаламу гӀалайкум, магӀарул миллат, нужго гӀадатиял, гӀакълу камилал. ТӀаде цӀадлъун балеб гули хӀеличӀел къвакӀарал умумуз тарал наслаби. Салам имамасул кьучӀал наслаби, кьурабаз куцарал лебалал вацал, сардилъ моцӀрол гӀадаб кунчӀи гӀадинал къадруялъул роцен бихичӀел яцал. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, лъикӀ щварал, нилъер Шамил МухӀаммадович МухӀидиновасул вечералде. РакӀ-ракӀалъго гьарула сахлъи, халатаб гӀумру, Аллагь разияб гӀамалги. Бокьун буго ахӀизе гьесул рагӀаби «ГӀумру дагьаб лъалхъе» абураб. Сон къаси хъвана дица гьелъие макъамги, жакъа нужее премьера гьабулеб буго гьанже, иншаллагь. ГӀумру лъалхъе дагьаб, гӀедегӀараб кин, хӀухьел босе бугин дие къваригӀун, къотӀизабе роржен, лъалхъе цо дагьаб, Аллагьгун кӀалъазе бугин хӀажалъун. Гьаб гъогъов гӀор гӀадаб гӀазабалъ вачун, гӀумру дул чвахигун унев вуго дун. Дагьаб хӀалхьи щвезе ХӀалимав Аллагь, хӀабур гъараб лъелъа рагӀалде рехе. Аллагь, гьаб гӀумру дул даран-базар тун, дуе какал разе ракӀ гьесизабе, рикӀкӀарал къоял кьун къокъунев вугин, къоринив ккелалде вигьине гьаве. Аллагь, иманалъул нур рекӀелъе тӀун, ракьулъ тӀубгьилалде ворчӀизе гьаве. БичӀчӀи гьечӀолъиялъ кканин мунагьал, кватӀаниги тавбу дир къабул гьабе. Аллагь, иманалъул нур рекӀелъе тӀун, ракьулъ тӀубгьилалде ворчӀизе гьаве. БичӀчӀи гьечӀолъиялъ кканин мунагьал, кватӀаниги тавбу дир къабул гьабе. Гьагаб дир напс буго цӀакъ хехдарилеб, хвалде бадиб унеб букӀин лъачӀого, дуниялалъул боцӀи, рецц-бакъ, тӀокӀлъиялъ ракьулъ тӀупаразул къисмат. Къисматалъ лъалаго боржунеб замана, лъалхъун чӀоларо, чӀей гьечӀо гӀумрудул гьаб рорженалъе, рещтӀунеб бакӀалъул ургъалилъ вугев, загӀипал лагъасда гурхӀа, БетӀергьан. Боржунеб замана лъалхъун чӀоларо, чӀей гьечӀо гӀумрудул гьаб рорженалъе, рещтӀунеб бакӀалъул ургъалилъ вугев, загӀипал лагъасда гурхӀа, БетӀергьан. ЗагӀипал лагъасда гурхӀа, БетӀергьан. Лъималазе хӀасратго хъварал, кутакалда берцинал кучӀдул руго Шамил МухӀидиновасул. Гьел цӀалулеб мехалъ автор гурев, батӀи-батӀиял хӀайранал лъималги чӀола цере. Масала, «ГъинтӀаме гьалде», «Гьадинаб кечӀелъухъ». ТӀехьалъ гӀакълу кьолин абун, гӀанталавни божуларо. ГӀакълу кьезе гьесухъе гьеб гьараниги бачӀунаро. Босун горда тӀад рехун тӀубараб моцӀине буго. Ма, гьабгӀаги гӀакълуйилан гӀанталасда кӀалъаларо. ТӀехь кодобе босейилан бабал зур-зур камуларо. 100 кодобе босани щиб, жибго рагьун бачӀунаро. Гордасдаги босун жакъа сумкаялъухъ къазабуна. КъватӀибе бачӀун ма гӀакълуян гӀанталасда абуларо. Муслимида гӀакълу бугин гаргадулел камуларо. Гьесул тӀахьал асул гӀадин гӀанталгӀаги ратиларо. Лъуралъуса кьуруларел, гӀакълу кьезе бокьуларел гьал тӀахьазе къваригӀараб гӀанталасда бичӀчӀуларо. Лъималазе хъварал кучӀдул гуребги, Шамил МухӀидиновасул буго «Накъит» абураб баснябазул тӀехь. Абизе бегьула гьеб авар адабияталда жаниб кӀудияблъи гьабахъин бугилан ва магӀарулазул гьанже жидерго Крылов вугилан. «БацӀги цӀиркъги цурдулги» абураб басня бицине цеве ахӀулев вуго театралъул артист МухӀаммад-ХӀажи МухӀаммадов. Рохьил жанаваразул гӀумруялда жанибги гӀажаибал рукӀуна цо-цо лъугьа-бахъинал. БацӀ ДПС-алъул инспекторлъун букӀана, цӀиркъ МВД-ялъул начальниклъун букӀана. КӀиязулго руччаби рас багӀарал цурдузул цоцалъ къец букӀунаан жал берцинал ругилан. Рокьуца курмул цӀурал бацӀицаги цӀиркъалъги бокьанщинаб гьазие кьечӀого толароан. Цо къоялъ цӀиркъил царал зурзуни бакканила, бацӀил царал горбода меседил рахас бугин. Дуй йокьулей ятани долдаса дагьаб лъикӀаб, лъилниги гьечӀеб гӀадаб диеги босейилан. Вагь, цӀикъ гӀемераб ургъана. Дидаса цебе бацӀалъ лъадуй меседил рахас киндай босарабилан. БацӀица шоферзаби гӀемер хӀулулел ругин, хӀалихьалъи бихьулищ бацӀилилан лъугьана. ГӀемер заман иналде бацӀие суд къотӀана. Ункъго сонги тӀад къотӀун бацӀ къориниб тӀамуна. Хъизамалъул горбода бараб меседил рахас гӀишкъу букӀун баниги, бацӀи цӀакъ хирачӀана. БацӀил церги меседил рахасалдаги къулун, ункъго соналъ ялгъузго пикрабазда хутӀана. ЦӀиркъицаги лъадуда цӀакъ бичӀчӀизе гьабуна, бацӀил гӀадинаб къисмат дие бокьулинчӀилан. БацӀ-цӀиркъ батӀалъи гьечӀо умумуца абухъе, гӀемерго лъадахъани бекулеб буго гьеретӀ. МухӀаммад-ХӀажи, дидаса цо гӀемерго кутак гьабун дуцаги цӀаличӀо, дуе цӀикӀкӀун кьабун хъат. Дица щиб гьагъадигӀан квешищ цӀалун букӀараб, дие цо дагьаб жо кодоб хъат кьабичӀо. Гьанчи барщун инчӀони хабав. Шамил МухӀидиновасул басня бицине цее ахӀула Сарат МухӀумаева. Ассаламу гӀалайкум, киназего. Гьанчи гьалда гьаницаялгощин гӀадамалги тун, ахӀилел ккун букӀинчӀо, хӀадурунго йикӀинчӀо. Цо кӀиго рагӀи абичӀого рес гьечӀоха, нижерго, нилъерго Шамил ХӀажиясул цониги асар цӀалилалде. Цо нухалъ, тӀоцебесеб нухалъ дун гьезул рокъое ккана, Бахугун цадахъ, цадахъ жюриялдаги рукӀун, Кизилюрталда инчӀого сордо базе жехъе итлъайилан гьелъги абун. Гьезул гьение жани лъугьараго, зал рокъов гӀодов вукӀун вукӀана Шамил ХӀажи. КигӀан нечаниги диваналда гӀодов чӀайилан абидал, нечарго чӀезе ккана гьесда аскӀой. Бицине лъугьана школалъул, магӀарул мацӀалъул, жакъасеб къоялъ бугеб ахӀвал-хӀалалъул. 5 минут арабищали лъаларо, дида кӀочана кинабго, дида кидаго лъалев вукӀарав дир бищун гӀагарав чиясда аскӀой гӀадин. Гьесулгун кинабниги гӀузраби, унтаби рицунел, кигӀан заман ара лъаларо, чанго сагӀат нижер ун батилаха цадахъ. Гьанже цо-цояс рицунел жалалда мугӀалимзабазде дагьал гӀайибал рукӀун, дица дагьай жанисан разилъи гьечӀолъи букӀана дир, дие бокьун букӀана абизе, нижеца гӀемер хӀалтӀи гьабулеб бугин, нижер гьечӀинха гӀайиб гьеб бакӀалда, лъаларин дида тӀокӀаб щиб абизе кколеб. Хаду-хаду дунго нечезе ячӀунаан, дирго пикруялъукьа абичӀого хутӀана дица гъол цо талихӀ гъосда. Гьеб сордоги гьениб бан, рогьалилъ как базе рахъараб мехалъ, гӀажаибго берцинаб Къуръан цӀалулеб гьаракь букӀана тӀабосун гьезул рокъоб. Бахуца абуна, щибаб къойил жодор рокъоб букӀунин, гьеб гӀужалъ инсуца Къуръан цӀалулеб гьаракь. Гьеб рукъалъул баракаталъул хӀисаб гьабиха нужецаго, кинабго рахъалдасан мухӀканав, кӀудияв мугӀалим. БетӀер къулизе бегьулебани, бетӀер къулизе кигӀанги мустахӀикъав мугӀалим. РакӀ гьарделеб букӀун Аллагьасде, Шамил ХӀажи, дуе гӀумру кьейилан. Мун нижее цо 100 сон базегӀан гӀаги тейилан. Кидаго ракӀалде щваращинахъеги ракӀ гьарделеб букӀун Аллагьасде. Дуе кӀудияб баркала. Гьеб къоялъ дуда аскӀоса нахъе ун хадуб, дица рихьаращиназда бицунеб букӀана: дида нолъ магӀарулазул Амонашвили лъанилан. Гьесдаса бергьарав ватаниги, гьесдаса къураб лъай гьесда кодоб батичӀо, 5 соналъ институталда щвечӀеб лъайги гьесда аскӀой кӀусараб чанго сагӀаталда жаниб дие щвана. КӀудияб баркала. Гьелдаса нахъе дица тӀубан хисизабун дирго гьабулеб букӀараб хӀалтӀи. Бербалайги хисана, тӀубан методикаги хисана. Кинабго батӀаяс гьабуна. КӀудияб баркала киналниги нижер авар мацӀалъул мугӀалимзабазул рахъалдасан. ЦӀализе бокьараб гуреб асарги букӀунаро, цӀакъ захӀматго букӀана бищизеги букӀаниги, цӀакъго хирияб, цӀакъго бокьулеб гьаб баснибазул тӀехьалдаса асар бищанха. ЦӀикъги гъедуги. Киб бугеб ритӀухълъи? Рохьазул ханлъун кинаб гьунар букӀун гъалбацӀ бищараб? Я чӀурканлъи гуреб, тирилъи гуреб, я кьварараб гӀамал, я гӀадлу гуреб. Дун букӀарабани рохьазул ханлъун, бихьизабилаан дица цо гьунар, гьал гӀанграл, гьал жундул, жанаварзаби жиде-жидер рукӀнир чӀезарилаан. Дица киса-кибго берги щвезабун, захӀматалъул гӀадлу цӀакъ цӀунилаан. Гьал цурдул цакьаби тату хвезегӀан лъалхъизе течӀого цо кӀвекӀилаан. Гьедин гаргалаго рохьосан унев цӀиркъие нухги ккун гъеду кӀалъана. ГъалбацӀил бакӀалда багьадураб мун, дурго бакӀалда дур щиб гьунар бугеб? Дун хабар цӀехолеб чаргъедулъидал, рагӀана дур рокъоб гӀадлу гьечӀилан. Дуца тӀад вугесул амру бугони, тӀекъаб букӀаниги иш тӀубалилан. Дагьал загӀипазул гъуждузде вахун, борхалъуде кӀанцӀи бугин дур мурад. ДутӀасаго гуреб тӀаса лъугьине дуда киданиги кӀоларин абун. Гьа, гӀела кӀалбаза, кӀал данде баче, бечеда бихьулин рагӀул нахърате. Дир хӀалтӀул, гӀумрудул тӀалаб гьабизе тӀад ханзаби ругин, хабар тун букӀа. Къагьайланги абун, куркьбалги хьвагӀун, гъеду боржун индал, пашманлъана цӀиркъ. Гъедуго гъедулъун букӀананиги, гъалмагъир гьабизе бегьулелъул долъ. Дун гьадин букӀанин долъ бицун хадуб, гъалбацӀ кинал бераз дихъ балагьилеб? Балъго хутӀуларел дир гъалатӀазул гъунал долъухъе рщани, щибдай гьабила? Гьабни мисал буго, гӀадат батухъе. Басня кицидалъун лъугӀизе ккола. Жиндирго ишалъулъ пишайичӀев чи чияде гъвел базе цӀакъ гӀедегӀула. Цо гьитӀинабго сайгъатги буго Шамил МухӀидиновасе нижер рахъалдасан. Гьанже нилъер магӀарулазул радио бугелъидал рагьун, гьеб радиоялда къиматаб ицц, Шамил МухӀидиновасда кодоб бугебщинаб гӀакълу кутакалда хӀажат буго жакъа магӀарулазе. Гьединлъидал киназего пайдаялъе гьаб микрофонги, цадахъ лъикӀал гьаракьги бугел колонкабиги, нижер радиоялъе кӀванагӀан дарсал кьезе мугӀалимлъиялъулги, жиндирго асарал цӀалиялъулги рокъосан гьал магӀарулазе гьединаб хӀалтӀи гьабизе гьитӀинабго сайгъат буго нижер ясазул рахъалдасан. Баркала, бахъун нижер миллаталъе кьуралъухъги. Цере рахъунел руго хъвадарухъан ва тележурналист ГъазимухӀаммад ГъалбацӀовасул цӀаралда бугеб БекьечӀдерил хъутаналъул ГӀарада гьоркьохъеб школалъул цӀалдохъаби. Шамил МухӀидинович, кӀудияб салам дуде ГӀарада школалъул цӀалдохъабазул. РакӀ-ракӀалъул барки, юбилей кӀодо гьабун учительзабазул коллективалъул. Гъваридав гӀалимчи, кӀудияв шагӀир, мугӀалим, журналист, росдал историк, росдае ватулев хӀаракатчиги, бачӀунеб гӀелалъе насихӀатчиги. Мун гӀадинал васаз чӀухӀизабураб росу буго нилъер, баркала дуе. Ниж чӀухӀарал руго дур росуцоял, дуца росдал тарих берцин гьабуна. Гьарула щулияб чорхое сахлъи, гьабулеб дур хӀалтӀулъ пагьмугин гьунар. ТӀурайги киналго хьулал, анищал, рагӀалде рахъайги киналго планал. Ассаламу гӀалайкум, къаси гьанир данделъаралщинал, БекьечӀдерил росдал бищун мустахӀикъав, бищун росдае хӀажатав, бищун росдаца бетӀер къулун адабги гьабулев, къиматги гьабулев, нижер кьолбол вугев бищун цӀикӀкӀарав МухӀидинил вац Шамил, нижер мугӀалим, гъваридав хъвадарухъанги, махщелчиги, росдае кидаго хӀажаталъув ватулев хӀаракатчиги. Гьаб сордоги гьесул юбилейги кӀодо гьабун рачӀаралщиназе нижер ГӀарада гьоркьохъеб школалъул, ГъазимухӀаммад ГъалбацӀовасул цӀаралда бугеб школалъул учительзабазулги цӀалдохъабазулги рахъалъ кӀудияб баркалаги буго, нижерго рахъалъ баркиги буго. Шамил МухӀаммадович вачӀана Дагъистаналъул пединститутги лъугӀун, БакьайчӀи гьоркьохъеб школалде хӀалтӀизе английский мацӀалъул учительлъун. Дун гьеб мехалъ щуабилеб классалде йикӀана, гьев тӀоцеве гьенив хӀалтӀизе вачӀарав учитель вукӀана. Ниж киналго кӀалдир ралагьун гӀенеккун, тӀоцебе школалда малъизе лъугьараб батӀияб мацӀалде урхъикӀун, цӀакъ мухӀканго гӀенеккулан гьесул. Гьев учитель гуревги ватана, гьес гьениб школалда кьурдизеги малъана, гьес гьениб школалда цоги-цогидал оформительский хӀалтӀабиги гьаруна, гьелдаса нахъ гьес гьабурщинаб, гьес ккарабщинаб нухалъун гьаниб гӀемераб бицана. Дие бокьун буго бицине, Шамил МухӀидинович вуго росдал историк. Гьес хъвана росдал кинабниги тарих жаниб бачараб цо тӀехь, цогиги тӀехь буго цӀакъ кьибил тухумалъе хӀажатаб. Гьанже ругеб цӀияб гӀелалда цӀехезе лъаларел, цӀехезе нахъе цӀикӀкӀаралги хутӀичӀел гӀелалъе, кинабниги кьибил тухумалъул бухьенги, гьезул пишаги, гьезул хӀалтӀиги хъвараб, кьибилалъул хӀакъалъулъ хъварабги тӀехь. Гьес хъваралщинал хутӀарщинал хӀалтӀабиги, гьабунщинаб хӀалтӀиги малъичӀого. Шамил МухӀидинович, я Аллагь, сахлъиги кьеги дуе. Дуда ракӀалда ругелщинал хӀалтӀабиги рагӀалде рахъаги, планалги тӀурайги. РакӀ-ракӀалъул бетӀер къулараб баркала буго дуе. Дудаса чӀухӀаралги рохаралги руго ниж къаси гьаб данделъиялда гӀахьаллъизе гьанире рачӀине щвеялдасаги, гьанир залалда гӀодор чӀун, дуда абулелщинал гьел берцинал рагӀаби нижееги бутӀаял ругин ракӀалдеги ккун, рохун, дуде аскӀоре рачӀун. Баркалла, сахлъи кьеги дуе. Шамил МухӀидинов, босе салам. МагӀарулал, мегьлъуге, лъалаго рикь-рикьуге, Аваристан улкадул эркенаб салам босе. МагӀарулал, риххуге, халкъалъул цохӀи цӀуне, цӀа гӀадал умумузул боркьараб салам босе. МагӀарулал, щущаги, Шамилил къадру цӀуне, имаматалъ битӀараб баркатгун салам босе. МагӀарулал, агӀунги, рузкизе рукӀунги, магӀарул мацӀ цӀаралъул берцинаб салам босе. Босе салам, аварал, ахӀул-гохӀил яхӀалъул, рухӀги кьун магӀарулаз цӀунараб исламалъул. ГӀумру кьезе кканиги хвалареб раялъул, рогьо бачун чӀезеян чӀван хабалъ бокьулезул. Гьел саламал росани, руго нилъ магӀарулал, мугӀрузул гьаб Дагъистан борхалъуде къеркьолел. Гьел рекӀелъе росани, рукӀина нилъ эркенал. Аллагь, квербакъи гьабун, къадго цӀуне, Дагъистан. Баркала. Хириял гьудулзаби, кучӀдул рикӀкӀана, кучӀдул ахӀана, баснибазухъ гӀенеккана. ГьабсагӀаталда нужеда бихьизабизе буго кьурди, магӀарул кьурди. Баркала. Шамил МухӀидиновасул рагӀабазда кечӀ ахӀизе цеве ахӀулев вуго Имам ШапигӀ. Кабу. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьудулзаби. Мухидинов Шамил, именно Шамилида баркизе бокьун буго. 85-абилеб сон нахъе теялъул гьадинаб мажлис. Лъеберголъун бана, дица цо дагьаб абила, лъеберголъун бана дун гьаб сценаялда вукӀинчӀо. Цевего тараб иш-пишаги букӀана гьаб. Гьанже Шамилил кучӀдул цӀализе цӀакъ бокьула дие. Цебе заманаялъ букӀун руго, басняби хъвалел рукӀун рагӀула. Гьанже рус мацӀалъ абунани, гӀицӀго мудрецаз. Гьединлъидал басняби хъвазе цӀакъ кутакалъа захӀматаб иш буго. Гьеб киназдаго лъала. ЦӀакъ одарённый гӀакълу, цӀакъ цебе ккураб гӀакълу, гӀумруялъул жаниб опыт къварагӀулеб иш-пиша бихьула гьав басняби хъвай. Гьединлъидал цӀакъ дица бетӀер къулула Шамилида цебе, нилъер Дагъистаналъа гурониги, дуниялалъаго цӀакъ къанагӀат руго басняби хъвалел гӀадамал. Гьединлъидал Шамил вуго гьезул киршазда, кверазул киршазда рикӀкӀизе бегьула гьединал гӀадамал, гьезул цоявлъун. Нилъер магӀарулав. Гьелдалъун хъат гьабизе бегьула гьединаб тӀадегӀанаб даража Шамилихъ букӀин. Гьанже нилъер гӀемераб абулеб буго, цо къваридаб гӀадаб нилъер тарих бачӀун буго тӀаде, нилъер росабиги тун нилъ киналго гочулел ругоха шагьаразде. Гьелъул хӀакъалъ Шамилица хъван буго «Кавуйилан» абулеб кечӀ. Гьанже дие бокьун букӀана гьеб кечӀ цо ахӀизе, ахӀун гьабизе. Къисматалъул гьоко гьаб кавуги хъан, къватӀиб аралдаса сверана санал. Къисматалъул гьоко гьаб кавуги хъан, къватӀиб аралдаса санал сверана. Цояб абадияб рохӀ гъоре щвана, цогидал къисматалъ къватӀире гъуна. Цояб абадияб ана рохӀ гъоре, цогидал къисматалъ къватӀире гъуна. Гъасда букӀараб цӀа цебего сана, цӀеда хьагиги гьалун, хинкӀал релълъичӀо. Гъасда букӀараб цӀа цебего сана, цӀеда хьагиги гьалун, хинкӀал релълъичӀо. Рагьулебгин хъале къиркъириялда, къойил гьаб каву чӀун букӀунароан. Рагьулебгин хъале къиркъириялда, къойил гьаб каву чӀун букӀунароан. Рокьиги букӀана, кьалги букӀана, бакӀал ургъелалги камулароан. Рокьиги букӀана, кьалги букӀана, бакӀал ургъелалги камулароан. Рохелги букӀана, гӀел кӀвани кье. Къисматалъ рикӀкӀаде лъимал рехана, къанагӀат умумул ана къани кье. Къисматалъ рикӀкӀаде рехана лъимал, амма каву буго кидаго гӀадин. Гьараб гӀумруялъул хъарабул гӀадин, амма каву буго кидаго гӀадин. Гьараб гӀумруялъул хъарабул гӀадин. Къисматалъул око гьаб кавуги къан, къватӀиб аралдаса санал сверана. Амма каву буго кидаго гӀадин. Гьараб гӀумруялъул хъарабул гӀадин, амма каву буго кидаго гӀадин. Гьараб гӀумруялъул хъарабул гӀадин. Цере рахъунел руго МахӀачхъалаялъул 48-абилеб школалъул лъабабилеб классалъул цӀалдохъаби ва гьезул мугӀалим, Шамил МухӀидиновалъул яцалъул яс Хадижат Хайруллаева. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. ТӀоцебе бокьун буго нужее баркала абизе. Гьарула нужее сахлъи, халатаб гӀумру. Я Аллагь, нуж ругезда рохун таги, гьадин дир имгӀал вохизе гьанире рачӀаралъухъ. Дир хирияв имгӀал Шамилдаца, баркула дуда 85-абилеб их. Гьарула дуе сахлъи. Мун вуго нижер мугъалда нахъа кьурул ринс. Мун вуго нижее бакараб чирахъ. Аллагьасде аманат мун. Я Аллагь, цӀунаги мун. Дун тӀахьал цӀалулаго, кучӀдул цӀалулаго, бичӀчӀула дур рекӀел хӀал, пашманлъи, бохи. Гьезда цо хасаб бокьун унеб буго гьитӀинаб гӀел, гӀолохъаби, куцай, гьезие тарбия кьеялъул суал. Гьеб цебе бахъунеб гьабулеб буго Бахун МухӀидиновалъ. Гьединго гӀемер хӀалтӀи гьабулеб буго авар мацӀалъул мугӀалимзабаз. Баркалла нужее. Гьединабго росабалъ школазда кьолеб буго гьелъие кӀудияб кӀвар. Шагьаралъул школаздаги цо-цо гьитӀи-гьитӀинал галаби тӀамулел руго гьеб цебе бахъиналъе. Дида аскӀор руго шагьаралда гьарурал, гӀурал, гьезул эбел-эменги гьанир гӀурал гьарурал лъимал. Гьез жакъа магӀарул мацӀалъ бицине буго, цӀализе руго кучӀдул. ГъалатӀаздаса тӀаса лъугьа, нужее кӀудияб баркала. ЦӀализе буго Бищунцебе ясалъ МухӀаммадова Луизаца. Шамил МухӀидинов. Щиблъундан дун йикӀина? Баба, дуда лъаларищ, щиблъундан дун йикӀина? Бабалъунда йикӀина, дадалъунда яхъина. Лъана, баба, лъана гьеб, ажилълъун яхъина дун. ХъахӀаб халатги ретӀун, тахтилълъун йикӀина дун. Дица босун гьеб мехалъ катил цебе рахъила. Басандулеб мехалда гьанчӀичӀого букӀине, кӀарилаб кӀал гьакӀазабун, меседил цебе лъела, моцӀ бачӀа магьач ату цебе гьарила. ГӀуса унтун ругила, водулев вас вихьани, босун гьезги киналго раккун гьагирала. Гьехго, баба, гьаб гьатӀкъе, гӀус бахъулеб гӀецӀ бегье, бокьарав вачӀа дихъе, яхъина дун тохтилълъун. Дун вукӀина шагӀирлъун, шагьлъуге гьелда щивго, щибаб къоялъ кечӀги хъван, рахъила гӀемер тӀахьал. Дица тӀоцебесеб кечӀ эбелалде гьабила, гьей дие йокьулей куц киназдаго бичӀчӀила. КӀиабилеб кечӀ дица марталъул къоялъ хъвала, лъикӀейилан якъуги, гьеб дир балъголъи буго. Гьеб мехалда, Мадина, дунгун барщизе гьечӀо, дур кечӀищ гьеб унгоян йихьун хутӀизе йиго. Лъабабилеб кечӀ дица космонавтазде хъвала, доре роржараб мехалъ рахъалъе цӀализе. Риччай, ХӀамзатил Расул, чӀухӀичӀого вукӀине, космосалде роржарал тӀахьал дирги рукӀине, гьанжего цӀар рагӀарав вукӀина дун шагӀир. Амма жакъа гьаб букварь цӀализе кколеб буго. Киназдаго лъан букӀа вукӀина дун шагӀирлъун. ЧӀа цо анцӀида жаниб жубай бахъа лъазе. ГӀантаб гӀурул хунум. Мадугьалалъул гортӀа гӀурул хунум хинлъулеб, сахул чвантинир нусал рекӀинализе кколел, бегьун квералъ сахуца босанила гьеб хоно, хехлъи гьабун рокъове къокъанила ав гьудун. Рагъидал бокӀонилъ кӀусун нус лъухьулеб букӀаго, гьаб хоно кисайилан инсул саз рагӀанила, сахуцин багӀарлъана, хадубго цун хъахӀлъана, къотӀноб батанин абун, хӀинкъадго жаваб кьуна. Хехго батаралъубе щвезабеян витӀидал, мадугьал рокъой ятун, гьелъухъе бегьанила. Мадугьал тӀасалъугьа, гьале нужерго хоно, дидагоцин лъачӀого, рекӀун бачӀун батана. Мадугьал цо гьимана, гьасухъ цо ялагьана, сихӀирго берал тӀамун, сахуе жаваб кьуна. Баркала дуе, дир вас, дур щибго гӀайиб гьечӀо, нижерго гӀурул ханил гӀантаб хасият буго. Шамил МухӀидиновасе сайгъат гьабун кечӀ ахӀизе цеве вахъунев вуго Дагъистаналъул халкъияв артист ГӀабдулла МухӀаммадмирзаев. Дагъистаналъул халкъияв артист ГӀабдулла МухӀаммадмирзаев. Хириял гьудулзаби, БатӀаечӀиса ЧӀанкӀал Гуришатиде абураб кечӀ ахӀизе цеве ахӀулев вуго Къурбан МухӀаммад МухӀаммадсидикъов. Ассаламу гӀалайкум. Аллагьас нужда баракат лъеял, дир магӀарулал. Шамил, баркула дуда. Дуца рарал саналги дуе Аллагьас кирида хванатаги. Дие бокьун буго гьесие сайгъат гьабизе гьесул ракьцояв БатӀаечӀиса ЧӀанкӀал рагӀаби. Меседил карапи кибиритула хӀамар, кинаха окьулей йокьилей цойги, берцинлъи тӀадалъи тӀасан борчӀарай, чӀурканлъи камиллъи бергуну босарай, гьал ясазусай мусудузухъан. Хивалаго бугебелай, унго гьура кӀалада. Рохун таги, магӀарулал, рохун таги, магӀарулал. Шамил МухӀидиновасда бахъун, ГӀадал ГӀалиевасул рагӀабазда кӀочӀолаб сайгъатгун цеве вахъунев вуго Дагъистаналъул халкъияб артист Абакар ГӀумархӀажиев. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал. Цо дагьаб моцӀа цебе батила заман ана дун Шамилихъ гьоболлъухъ щваралдаса. Гьеб рокъоб буго батӀияб ахӀвал-хӀал. ТӀакъару цӀураб батила, цо 3000 тӀехь батила гьесул рокъоб. Цинги гьесул гӀадатияб мацӀги, тӀадаб гьабаде бугеб бербалагьиги. Гьел кӀудияб асар гьабуна, Шамил кечӀ лъазабизе регӀичӀо, бажаричӀо. Гьанже дица ахӀила ГӀадалул рагӀабазда кечӀ, Шамил вуго гӀемерал кучӀдузе, цинги асаразе рецензия хъварав кӀудияв устар. Цинги дида кколаха гьаб кечӀ гьесие бокьилин абун, гьаб жакъа къоялде данде ккараб. ЦӀияб кечӀ буго, нагагь мекъи ккани нужеца ахӀе. Сценалда ахӀулев вуго Шамил МухӀидиновасул «Гьудул вачӀуна дихъе» абураб кечӀ бицине МахӀмуд МухӀаммадов. МахӀмуд МухӀаммадов. Гьудул вачӀана дихъе. Щибго гӀилла гьечӀого. Гьадинго дида аскӀоб рекӀее рахӀат букӀун. РекӀедаса рекӀеде вацлъиялъул кьо букӀун, лъикӀаб, квешаб дандбаялъ лъай камиллъулеб букӀун. ГӀакълуялъул нахърател бикьун гӀемер гьабизе, бугеб хӀалбихьиялъул пайда гӀахьал гьабизе, гьадинго ракӀ къезабун, рекӀел ругънал сахлъизе, сахлъи, бугеб хӀал цӀехон, хӀажалъани ватизе. Гьудул вачӀана дихъе, рогьалил бакъ гӀадин. Дир щущали рукӀарал пикраби ракӀаризе. ГӀадлу гьечӀел пикраби данде росун дандбазе, рекӀелъа шайтӀанияб асар нахъе лъухьизе. Гьудул вачӀана дихъе. Дир рекӀелъ их рещтӀине, ихдал гӀадин тӀолабго дир тӀабигӀат цӀилъизе, цӀи-цӀиял пикрабазде дун кантӀизе гьавизе, дир бечӀалеб букӀараб ракӀ рохелазда лъазе. Баркала дуе, дир гьудул, сахаватаб ракӀалъухъ. Гьал дуца дие кьолел лаззатал лахӀзатазухъ Аллагь нижер гьудуллъи даим къотӀизе тоге, дуниял тун хадусаги пайда бугеллъун гьабе. Хириял гьудулзаби, гьабсагӀат сценалде рахъунел руго академик АхӀмад МухӀаммадовасул цӀаралда бугеб БакьайчӀи гьоркьохъеб школалъул цӀалдохъаби. Сонал ана, амма сасунеб гьечӀо судулел ругъдазул бидулаб гӀеккей, гӀагарал божарал рагъда хутӀараз тӀолеб магӀуялъул бухӀи захӀмалъи. ЗахӀмат буго нужер цӀарал рехсезе, цӀадулал ракӀазул гӀулилаллъидал. ГӀумру гьабулин нуж гьечӀин абизе, улбулгицин жеги нижгун ругелъул. ЦӀияб эркенлъилъан цӀияб рухӀ речӀчӀун, колхозалъ хӀалтӀулеб заман букӀана. Кутнал гӀоркьун цоял, гӀигун цогиял, бокьулеб ишалде машгъул рукӀана. ТӀаде къо ккарабго бахӀарзал гӀадин, чу ярагъги кьолон кьалде ана нуж. Нужер бахӀарчилъи яхӀалъул цӀурал цӀарал киданиги кӀочене гьечӀо. ГӀалиев ХӀажигин, ГӀадуев ХӀусен, ХӀажиев Дибиргин, Батиров ХӀамзат, Гъазиев Гъазиев, ГӀалиев Зайнудин, гӀумруялъе гурищ улбуз гьарурал. ХӀусейнил МухӀаммад, Гороев МахӀмуд, Бирдагъ НурмухӀаммад, Лукъманил СагӀид, Гьимат СагӀадулла, ГӀусман СалахӀбег, захӀмат буго нижее нуж руссинчӀолъи. ГӀумарил МухӀаммад, Урхъунчил ГӀали, МуртазгӀали Чаран, ГӀумарил МахӀсуд, ТӀалхӀат Хайир, ГӀумар, МухӀаммадрасул, росде нуж камун кин батаниги. МухӀаммад Хаял ХӀажи, МухӀаммад ХӀажи, ХӀажиев МухӀидин, МухӀаммад Будун, ХӀажи ГӀумар Гьимат, ГьитӀинав СагӀид, ниж сабрухъун руго нужехъ ралагьун. Нуж МухӀаммадовал гӀемер рукӀана, МухӀаммад Агьирги, Жамалудинги, ГӀабдулбасир Муса ва ГӀали-ХӀажи, хӀинкъичӀого ана нуж хвалда бадир. МухӀаммад Лабазан, МухӀаммад Къади, цӀалдохъан рагъухъан Ражабил МахӀач, МуртазгӀали Гьуд, ГьитӀина Мамма, гьитӀинал рукӀинчӀо нужер гьунарал. Гьиматов Гъайрбег, МухӀаммад Къурбан, ГӀабдулвахӀид Барин, Мусаев Манап, нуж рагъ ккелалдего рагъда рукӀана, жанисел, къватӀисел тушманзабигун. Нуж кӀочене гьечӀо, кьолеб дарсги тун, кьалде ине ккарал учительзаби: ХӀажи ШайхгӀали, ГӀумар ГьитӀинав, ГӀусман ГӀабдурахӀман, ГӀамирхан ХӀусен. Цо-цо тӀекълъи, мекълъи бихьараб мехалъ, бичӀчӀулеб куц унго нуж камун рукӀин. КъадигӀали ХӀажи, Къабедов Ахъай, чан цӀалдохъан вугев нужехъ хурхарав? ГӀабдулбасир Гъази, МухӀаммад ГъалбацӀ, гъалбацӀал рукӀана нуж тушманасе, Шейх МухӀаммад Горо ва ХӀажи Дада жеги рукӀинаан мугӀалималлъун. ГӀубайдулласул вас МухӀаммад ХӀажи, куцалаан дуца чанги цӀалдохъан, нуж камун хутӀичӀо гьитӀинаб росде, нужер пагьму-гьунар гьебги камун. Цо рокъоса кӀи-кӀи васал камурал, кигӀаги хӀехьараб рухӀил умумуз, Камалудин, Халид, Шангиреевал, нуж щапараб рагъул майдан киб бугеб? Шавшаев Къадигин, Къади МухӀаммад, БатӀалов БатӀалги Будагъилавги, Ибрагьимов МахӀсуд, гьединго Будун, эбел-ватӀаналда нуж кӀочон гьечӀо. Доктор Шамсуев ГӀабдулгъапурги, Хъулухъчи МухӀаммад КъадигӀалиги, хъулухъчи МухӀаммад ГӀабдуллаевги гӀемерищ букӀа нужехъ балагьун. ГьитӀинав васасул ХӀажи МухӀаммад, ГӀалилав МухӀаммад, секретарь совет, Салибек МухӀаммад, НурмухӀаммилал, нужер цӀарал даим кӀочене гьечӀо. ГӀубайдулласул вас МухӀаммад, колхозалъул членал ГӀабдурахӀманал, цояв Абакарил, цо МухӀаммадил, учитель МухӀаммад ГӀабдулкъадиров, гӀададе хвечӀелъи ракӀчӀараб буго. ГӀицӀго мармаралда гуро гьал цӀарал, цӀадул кьерал хӀарпаз рикӀкӀун тун ругел, рухӀго тӀадбуссараб рагъухъанасул лъукъаб гъажалда рохъа гьардула гьел. Нужер гӀумру буго гӀедегӀун унеб, гӀолел руго лъимал нужер цӀар лъурал, тӀалихӀаб, эркенаб дуниялалда нужер цӀарал руго даим рехсолел. РекӀел кӀутӀиялъул хьадараб гьаракь, гьалулеб биялъул бухӀулеб хӀухьел, хӀасратал улбузул чурхдузухъ бессун, хвел рикӀкӀад гьабуна гьал нужер цӀараз. Гьел гӀемерал хвана нуж рачӀинилан, бугеб хьулалдаса ратӀалъичӀого, нужее абуралъе къачӀараб гъамас ричӀчӀулеб къоялъухъ инагь дилаго. ЦӀунун ирсалъе кьезе, кьалда бахӀарчиго ВатӀан цӀунарал, нужер гьунар даим кӀочонгутӀизе. ЧӀалгӀаде гуро, ВатӀан цӀунулаго цӀадулал саназ, цӀам бахъун рухӀ кьуна дир росуцояз. Росдал гӀадамазулъ гӀакъилал, херал, гӀагарал нижее нуж камун руго. Мармаралда хъварал цӀарал нахъе тун, цӀумал, щиб ракьалда нужго щапарал, щивас хӀечӀаралъуб гьаниб лъалкӀги тун, лъил ракьалда щведал къащарал берал, бакъадаб хӀурматалъ гьимиги лъугӀун, лъималаз херазда гьикъулеб буго: дир медалал рараб дада кив вугев, дацил цӀарсиялда щай бикӀун бугеб? БичӀчӀула нижеда чӀалгӀаде гуро, хварал мугӀрул васал, гӀазизал вацал, бусен цӀунулаго цӀум холеб гӀадин, хварал нужедаса чӀурхӀун руго ниж. Къояз, моцӀаз, соназ, сабурго хал ккун, херал умумузул хьул къотӀун гьечӀо, гьезул щибаб росу сиялда вугев ва жидер вугилан букӀуна пикру. Накабазда кӀусун, кверал цере ккун, чӀагоязда гӀадин гаргадула гьел. Гьаб магӀуги бихьун, рухӀелги бихьун, хӀалкӀолъи бихьун гьабула хиял. Гьанже гурел гьанже кӀалъалел абун, эбелалъул угьизе гара рагӀун, рухӀун эбелилан ахӀулеб гӀадин. Амма гӀодой риччай, гӀазизал улбул, улка цӀунун хварахъ угьдулги гьедин. Дихъе кье бихьи квер, кумек гьабилин, гьезул цӀаргун гурищ дун гӀолев? Шамил МухӀидинов, «Найги тӀутӀги». Цо къоялъ ИнчӀнайица пашманго абунила: Эбел, дие гьал къоял къваридал рачӀанаха. РещтӀине тӀердалъунищ, гьацӀул тӀагӀам кьолъунищ, гӀилла бице, дир месед. Гьадаб къетӀа чӀун бугеб тӀутӀ бихьулищ, дир эбел? Доб дида кӀалъачӀого тӀубараб анкь сверана. Дица салам кьуниги кьурун буссун барщула, жавабалъулан калам гьелдасан рагӀула. Умумузул гӀакъилаб кици буго, дир гьитӀич, гӀилла гьечӀеб бащари, мухь кьечӀого лъугӀулин. ТӀотӀол тӀокӀаб иш гьечӀо, бащари тун батӀияб, тӀололаб дуниялалда дуялъул ургъел бугеб. ХӀал тӀуде ругьунлъичӀел, пикру-ботӀрол сверичӀел, тӀутӀазе гӀакълу кьезе найисда рекъоларо. Рехун тараб чӀваднибе рищни къул гӀемер ккола, тӀутӀ лъугьахъе лъугьани, нилъгоги инжитлъула. Нилъер тухумалда цӀар гьоцӀо гьабулел наял, батӀиял ишазде нилъ регӀизе бегьуларо. Шамил МухӀидинов, басня «Накъит». ХӀелкида мугь батидал, гӀанкӀу ахӀулеб буго. дол цо мугь батулилан ахӀтӀерел рукӀунаро. БокьанагӀан кваназе кабусун чӀезабула. ПиричӀ рокьалда хадур кириго гьел раккула. Кканани гъоркьан тӀаса сайгъаталги ритӀула. Дос кутбузе росарал меседил кӀилкӀал анищ, мокъитӀе йоржунелъул звангъиялда рукӀине. КъватӀун сверухъ балагье капроналъул хӀулаби, хӀуларасе щваниги, щванищ мода хвезегӀан? РекӀун машина гуро, гьекъезе ситро гуро, гьадал цоязул гӀадаб эластичный мухъ гуро. Дур мукъсанал мугьазухъ щиб жо дица босилеб? Рихьун гӀели гуреб, гьунар гьечӀеб мун кинаб? Дур гьечӀеб бажариялъ гӀайиб чӀвалеб хӀал буго, хӀалалго хьвадулилан хьалбал рагьулел руго. ГӀела гьанжего цани, кӀодуе гӀураб хабар, рази гьечӀей ятани, хъази гьабе, гьале мун. Мун хуралъун, мун бокьун, рекӀехъ хӀалхьиги бокьун, дица бачунеб гӀумру, дуй гӀолеб бихьуларин. Хирияб эластик мухъ дуе босизе ккани, дун тӀубараб лъагӀелалъ гӀегӀедизе ккеларищ? Капрон, махер, меседа, гьезда хадур лъугьани, нижго чӀвазе кьураб къисмат букӀинародай. ТӀокӀаб гьеб хабаралъул хайир дуе ккеларин, дица кьурабги кванан, эркенаб гӀумру гьабе. ГӀанкӀу хӀелгоздалъани росуцӀун гӀегӀедула, гӀорхъи рахъичӀеб хабар дие тӀокӀаб бицунге. Шамил МухӀаммадович, дица асе баркулеб буго дуда дур гьанив айхъего гӀумрудал 85 абилеб их тӀубай. Дирго рахъалъан, тӀолго коллективалъул рахъалъан дуе гьарулеб буго щулияб сахлъи. Щайгурелъидал, бищунго гьабсагӀат дуе къваригӀараб жо сахлъи буго. Мун вуго батӀайчӀеб росдал унтиялъ, образно говоря, унтиялъ унтарав чи. Мун вуго букӀинесеб гӀелалъул пикрабазда вугев чи гьабсагӀат, нилъер мацӀалъул, миллияб кинабго рахъ, гьеб буго дур гьабсагӀат бугеб унти. Дие бокьун буго мун жегиги гӀемерал санаца дурго хъизан-лъималгун, внукалгун, правнукалгун мун рокьаращиназе, дуе рокьаращиназе сверухъ вукӀине хутӀизе. Аси дуда цадахъ гӀемерал санаца хӀалтӀара, Бог вакилун росу рагӀи гьечӀо, хутӀулел гьечӀо, ПатӀимат Магомедовналъги рагӀи гьаризе бокьун буго. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила, жакъа магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги нилъ жакъа жанир рагьун. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб тӀалъи, тӀалъиялда бищун нилъер гьабун ккар. Амма дирго рахъалъ жакъа абила, жакъа нуж киналго рохунги ратила гьадинаб данделъиялдасаги. Росулъго чӀалан букӀана гӀурус мацӀги, нечон йикӀана цосинаб гӀурусалъ кӀалъазе гьавни щидай айлайла. Нужги рохун ратила лъикӀа сордоги. Дие бицине бокьун буго цо рохалав специалистасул хӀакъ. 1978-абилеб сон, ридалил заман, тӀогьолъ босараб тӀалъи, берцинаб сурат бетӀергьанил росдал, рагӀана багӀараб дипломалда институтги лъугӀун, Дагъистаналъул пачалихъияб институтги лъугӀун, росулъе вачӀун вугила инглис мацӀалъул цӀияв учительлъун. Гьеб соналъ дун йикӀана 10 классалъул цӀалдохъан. Дица жеги тӀасаседагӀан бищун букӀарайищали лъаларо профессияги. 1 сентябралда вачӀанаха гьев специалист дарсде. Жеги дида гьедигӀан рагӀун букӀарайищали лъаларо английский мацӀалда кӀалъалев чиги, гьесул пикруги, Шекспиралги, цогидалги цӀаланиги, цӀалулеб мехалъ школалда рагӀун букӀаратаниги. Гьеб дарс кьезе байбихьаралдего, Дида ракӀалде ккана, дицаги хӀалбихьана, щидаха ккела, тӀоцевесев учитель, английский мацӀ кьезе росулъе вачӀарав, давай, дицаги гӀаги босилин гьесул нухдасан кин кколеялила. Ана хадубги гьеб сон лъебги лъугӀун цӀализе, гъобги лъугӀун тӀайисиналде, дида тӀубан хисун батана школалъул гьумер. Кин рахъалъан авни, ну, конечно, къадалуги нижер щибниги бакӀи жо гьечӀеб, бос жинцаго гьавар жо бихьи гурунани, цӀия щибниги жо буги жо букӀинчӀо. Гьениб батана лъикӀа лингафони кабинет, мунагьал чураг АхӀмад Бабаевичас нижее патагис тавара, жив-жив цӀалдохъанас дарс гьикъун бажарули, жив-жив цӀалдохъанасе дарс кьун бажарули, къадада ратана гьел цӀар рагӀарал гьел английский мацӀалъул хъвадарухъаби. Жинцаго хӀадур гьавураб таблицай исключительно бакъи хӀалде сверана. Ну, дица гӀемер жо бицинаро. Хадуси период, когда унго-унголъун, организаторлъун, завучлъун, директорлъун. Гьав дарсда вукӀана, цо заманалъ вачӀана лъимер витӀун, дун библиотекалда йикӀана, вахъ дарсалги дагьагун рукӀунароан. ПатӀимат Габаевна, жо гьаб сагӀат ине кколила Махачкалалде, гурун нилъе путёвкаги щолайила, нилъеца лъимал Москвалде рачун ругин дарс кьейила. Эвги ана гьелъ босун 50 цӀалдохъан. Отличникал ана Измайловалде цеего Москвалде. Хадур рачан дун классгун цадахъ 50 человек в Москву и обратно. Волгоградги бихьана, Пятигорскги бихьана, Дагъистанги бихьана. Кьурдизе дир лъалархъа усосина, исолда вугехъалъ авар пялъулищ лезгинкалда хьвадулев ватилха. Жигиги хӀетӀехъ лъалар васалги, жигиги кин квер кквелел лъалар ясалги, гьес тӀубан ансамбль лъунилайзего. БукӀана гьесул кутакаб махщел. Сураталги рахъулаан, байбихьана гӀарабалъул дарсал учительница росизе бокьарал чагӀазе гьезие кьезе. Гьес дида малъана кинаб дарс кьезе кколи, кинаб бачине кколи, кин гӀенеккизаризе кколи лъимал. Жидерго дарсги тункӀунехъе авла, вари, гьав цӀалдохъанасул щиб малъани кӀачӀо кьетӀасило. Так что, гьале хажалъа къоялдеги жегиги тӀолелха English lessons. Нусилал саназде сахлъиги рещтӀун, мун вокьулелщинал сверун кквеги мун, кьурулъ бицин гӀадаб, чан жангул къудратав Аллагьас цӀунун таги мун. КечӀ ахӀизе цеве вахъунев вуго ХӀусен ГӀамирханов. Нурхатал гӀурузда руго гӀадамал, жодорго гӀадатаб чӀаголъиялда. Нурхатал гӀурузда руго гӀадамал, жодорго гӀадатаб чӀаголъиялда. Институтал цӀалун лъугӀичӀониги, цӀвабзазул мацӀ лъала гьезул щивасда. Институтал цӀалун лъугӀичӀониги, цӀвабзазул мацӀ лъала гьезул щивасда. Херал магӀарулал, нужер цо рагӀи, цо гӀалимчиясул тӀехь буго дир. Нужеда аскӀоб кечӀ ахӀулеб мехалъ, дир караназул рекӀелъ букӀуна хӀинкъи. Михъида хӀур чӀвачӀел генуса Шамил, росдал лъималазулъ вихьараб мехалъ. Михъида хӀур чӀвачӀел генуса Шамил, росдал лъималазулъ вихьараб мехалъ. Херав магӀарулас абун рагӀула, хадуб гьагъав чи кӀияс хъуй гьабилила. Хирав магӀарулас абун рагӀула, хадуб гьагъав чияс хъуй гьабилила. Кинидав ушарав Башир вихьидал, бичӀчӀун буго чӀухъа мадугьаласда. Гьадин гвангъараб нур хехго сунеблъи, вас инсул квердасан камизе вукӀин. Гьадин гвангъараб нур хехго сунеблъи, вас инсул квердасан камизе вукӀин. ТӀоцебе МахӀмудил кечӀ рагӀарабго, херав магӀарулав пашманлъун вуго. ТӀоцебе МахӀмудил кечӀ рагӀарабго, херав магӀарулав пашманлъун вуго. Нахъасанги речӀчӀун чӀвазе вугин гьев, чӀужугӀаданалъул бегал сабаблъун. Нахъасанги речӀчӀун чӀвазе вугин гьев, чӀужугӀаданалъул бегал сабаблъун. Херал магӀарулал, нужер цо рагӀи, цо гӀалимчиясул тӀехь буго дие. Нужеда аскӀоб кечӀ ахӀулеб мехалъ, дир караназул рекӀелъе букӀуна хӀинкъи. Нужеда аскӀоб кечӀ ахӀулеб мехалъ, дир караназул рекӀелъе букӀуна хӀинкъи. ХӀусейн Амирханов. Хириял гьудулзаби, кечӀ ахӀизе цее ахӀулей йиго Дагъистан Республикаялъул культураялъул мустахӀикъай хӀалтӀухъан ПатӀимат СултӀанова. Шамил МухӀидиновасул рагӀабазда кьечӀахъизе цее ахӀулей йиго АхӀсарат Хайбулаева. Нижее вокьун вуго гьабсагӀат сценалде ахӀизе гьадинаб берцинаб данделъиялде нилъ киналго рачӀаналъе гӀиллалъун ккарав, жиндирго кучӀдузалъунги, харбазалъунги, баснябазалъунги, шигӀруялдалъунги нилъер ракӀалги пикрабиги гвангъизарулав. МугӀалим, методист, журналист, публицист, таржамачи, жамиял хӀаракатчи ва Россиялъул хъвадарухъабазул ва журналистазул союзалъул член Шамил МухӀидинов. Ассаламу гӀалайкум, хириял шигӀру бокьулел, гӀумру бокьулел, гӀадамлъи бокьулел, кинабго лъикӀабщинаб бокьулел лъикӀал гӀадамал, магӀарулал. ТӀоцебе дидаго асулироца бичӀчӀинегӀан лъалеб букӀинчӀо, дир гьаб гьунар букӀин букӀун. Народца бичӀчӀинегӀан лъалеб букӀин. ХӀакъикъаталда Аллагьас цо щиваниги чиясе, цо сунданиги махщел кьезе кканани, гъосул ракӀ гьесизабула, гъосие гъоб бокьизабула. Гьединан бокьараб жо чияс бигьаго гьабизе гьабула. Гьеб бокьиялъе сабаблъунги ккола батӀи-батӀиял гӀиллаби руго. Жакъа дир нужеца бицараб жоялъул цо 5 процентги битӀараб батанани, дир гӀумру гӀадада инчӀилан абизе бегьула. Гьелъие гӀиллалъун ккана, сабаблъун ккана нуж. Дир нужедехун бугеб рокьи, нужер дидехун бугеб рокьи, нилъер гьуинаб, цоцазехун гьечӀеб жахӀдеш, гьечӀеб кинав вукӀаниги нилъер нахъа пикри, ракӀ рагьарал лъикӀал магӀарулал нилъ рукӀиналъ ккараб буго гьаб. Дица сабаблъун нуж ратаниги, жакъа Аллагьасе кӀудияб шукру гьабула, цинги гьаб соназе вахинегӀан нужеда аскӀов, нуж рокьун, нужер къимат кьезе бегьулеб хӀалалъ дир гӀумру араб батани. Дица нахъеги абила, Дир хасият батичӀо цо ишги ккун, гӀумру лъабго иш гьабулеб. Дун гӀемераб батӀи-батӀияб жоялда речӀчӀана, батӀи-батӀиял ишал гьаруна, цинги цо хисун, цоги хисун, хис-хисана, амма аслияб къагӀидаялъ киналъулго багӀараб кварлъун, багӀараб мухълъун ана тарбия кьеялъул хӀалтӀи. Щай, щайгурелъул дие цӀалдохъаби рокьулел руго. Рокьиялъ гурони щибниги пайдаяб жо гьаб дуниялда гьабуларо. Аллагьасе рокьи бугони, тӀагӀат гьабула, аварагасе рокьи бугони, суннатал гьарула, устарзабазе рокьи бугони, гьез малъараб гьабула, учителасе рокьи бугони, гьез малъараб гьабула, эбел-инсуде рокьи бугони, гьез малъараб гьабула, рокьи гьечӀони гьаб дуниялда щибниги сагъаб жо гьабуларо. Гьедин гьедал щивав чиясул букӀине ккола рекӀелъ ватӀаналде рокьи, халкъалде рокьи, гьудулзабазде рокьи. Дица ракӀ-ракӀалъ абулеб буго, дун, дида лъалев щинав, дандчӀварав щинав чиясда тӀаса лъугьана, кигӀан гьеб кӀудияб гьеб зарар гьабун батаниги. Дица нужедаги гьарулеб буго, киназеги гьарула, дие тӀаса лъугьаян, дихъ хъан ккараб лаззат батанани. Ну, кин бугониги. Нилъ руго Аллагьас бищун тӀадегӀанаб сипаталда рижарал гӀадамал. Бищун тӀадегӀанаб сипаталда рижарал гӀадамал гӀамал гьечӀолъиялъ гӀодорегӀан гӀамалалде ккола. Гьеб гӀамал куцалел чагӀи руго учителзаби. Дица жакъа ракӀ-ракӀалъ абулеб буго, дуниялда ругелщинал махщелазул учителгӀан кӀвар бугеб махщел гьечӀо, лъил вукӀинчӀев учитель, лъица малъичӀев лъималазда, гьединав учитель гьечӀогун гӀурав я бахӀарчи лъугьинчӀо дуниялалда, я гьунар бугев чи лъугьинчӀо дуниялалда. Гьедин гьедал нилъ налъурал руго учительзабазе. Учитель абураб рагӀиялъулъ цохӀо дарсида цеве вахъун дарс кьолев учитель гуревги, щивав чи учитель вуго жиндир лъималазул, жиндир гӀагарлъи, жиндир гьудулзабазул, жиндир гӀагарлъи. Дие цӀакъ рикӀкӀана, школалда лъикӀал учительзаби рукӀана дие дарс кьолел. Гьел школалда цадахъ хӀалтӀулел рукӀарал учительзаби коллективалъги дун куцана, цӀалдохъабазги дун куцана, кинал дун куцана. Гьанже дица, заман бугеб батун, пенсиялде индал, данде жаваб кьун хъвалел руго гурдул, цогидазде пикри гьабизе тӀамизе. ТӀокӀ батӀияб щибниги кколареб гьечӀо. Аллагьасе шукру буго гьелъухъ. Ахиралда дир мурад бичӀчӀизе цо кечӀ цӀалила хадица нужее. Цинги аслияб къагӀидалъ дие нужеда рагӀизе бокьараб жо. МугӀрузул гьаракь. Арал гӀасрабазул тарих цӀунарал, цӀадулал рагъазул нугӀлъун рукӀарал, рекӀаразул чуял чапхъад унелъул, тӀукӀуца рачунел бакънал рагӀарал, ГӀандуник ханасул, ГӀумма ханасул ханлъиялъул заман берда бихьарал, Дагъистан тиларин тушман вачӀиндал, халкъал цолъиялъул къуват бихьарал, бахӀарчилъиялъул яхӀалъул роцен, ахӀугохӀ чӀезе гьабураб лъалел, бахъараб ахӀулъги, ахӀараб болъги яхӀ магӀарулаца рехичӀеб лъалел, дол имамзабазул Аллагь ккелалъи, иман яхӀалъул къвакӀи бихьарал, Аллагьасе гӀоло исламги цӀунун, цӀан бахъун рухӀ кьолел васал бихьарал, гъуждул къотӀаниги къаркъала багъун, накъи къай лъаларев мурид бихьарал, цо хъадид лъимер ккун, цоялъ ханжар ккун, квер тӀаса бищарал ясал бихьарал, рохьор бацӀал гӀадал цӀикӀкӀан лебалал магӀарул васазул гьунар бихьарал, мугӀрузасан дида рагӀулеб буго ракӀ биинабулеб яхӀалъул гьаракь, умумузул гьаракь, хваразул гьаракь, гӀакъилал херазул квелечӀеб гьаракь. Гьаб кинаб гьороца босун бачӀараб намусалъул гьаракь буго рагӀулеб. Кинал ругел жакъа нуж магӀарулал? МагӀаруласа цӀа цӀунун бугебищ? МугӀрузда чвахулел цӀорорал иццал чорохъе ккечӀого рацӀцӀа ругелищ? МагӀарул росаби ирсилал къачӀан, къаматгойищ ругел, чӀунтунищ ругел? ЧӀаголъи кин бугеб магӀарулазул, магӀарул хурзабахъ гьоло бекьулищ, хурзал чӀаралелищ хер бецулебищ, пухбурукь гӀезегӀан гӀиял хьихьулищ, гӀолилазе захӀмат хирияб бугищ, хӀалхьиялъул заман кин тӀобитӀулеб? Гьез Аллагьги вокьун какал ралелищ, кири-хайиралъул пикру гьабулищ, гьел гӀелму-лъаялда машгъуллъун ругищ, яги машгьурлъи балагьулелищ? МагӀарулал, цоцалъ кин нуж рукӀунел, цоцахъе кумекгун гӀемерал щолищ, диналъул вацлъиги адабги цӀунун, цоцахъ гӀенеккулеб хӀисаб бугебищ, магӀарул мацӀги цӀар цӀунун бугебищ, цӀумаллъунищ ругел гъудул гӀадинищ, гӀадлу-низам бугищ, гьудуллъи бугищ, нагагь гьугьин ккани маслихӀат бугищ? Рес бугел ругелищ, мискинал ругищ, щивас жидер-жидер борч тӀубалебищ, яги мохун-хитӀан нахъ бахунелищ, мискинал магӀухъун чед кваналелищ? Къадруяблъун бугищ нужер ритӀухълъи, тӀекъасе гьабулеб гӀадлу бугебищ, гӀаданлъи бугебищ, чилъи бугебищ, чухъихъ балагьунищ хӀукму къотӀулеб, чиясул гъин ккунел гӀадамал ругищ, гьел чӀезе гьаризе нужеда кӀолищ, тӀутӀал гӀемер ругищ, наял сах ругищ, яги наил къочӀухъ тӀутӀалищ ругел? Хъизамазул ханлъун эменал ругищ, гьел хисун лъималаз тӀадлъи гьабулищ, гьуинаб гьава-бакъ рокъоб гӀуцӀулел гьудул адабалда хьихьун йигейищ, нижер заманалда лъалезеги малъун, лъаларел гӀадамал руцӀцӀун чӀолаан, гӀалимчиясул цӀакъ къадру букӀана, къадру бугищ нужее лъикӀав чиясул? Суалал, суалал рукӀуна гӀемер, кӀоларо киналго гьанир рехсезе, намусалъ дирго ракӀ сорозабула. Суравалъе жаваб кин дица кьезе? Киназего гӀоло дун кӀалъанани, букӀинаро гьелъ тӀубан ритӀухълъи. Щивасул намусалъ, щивасул яхӀалъ биччанте гьаркьие жаваб гьабизе. Хириял магӀарулал, нужер къаси сордо гӀадада инчӀеб батани, нужее дагьабниги рекӀее парахалъи бачӀараб батани, дун вохарав вуго. Нужерго хӀалтӀи тун, нужерго иш тун, нуж гьаниб дир адаб гьабун рачӀаралъухъ нужее цӀакъ бугеб баркала. Аллагьас дихъа кӀвеларо, дида кӀвеларо нужее гьеб бецӀизе. Аллагьас кьела нужее аслияб ужра, нуж сахлъи. Баркала нахъе. Хириял гьудулзаби, нилъеца цее ахӀулел йиго гӀилмияб институталда адабияталъул отделалъул нухмалъулей, «МагӀарулай» журналалъул редактор, авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиялъул председатель, гьезда гьоркьоб бищунго аслияв Шамил МухӀидиновасул яс Баху Шамиловна МухӀидинова. Баркала. Дие бокьун буго чанго тӀадкъай тӀубазе. Бищун цебе тӀадкъай букӀана нилъерго академик Шамил ГӀалиевасул инсуда баркизе. Гьале нуж киналго нужал дица баркулеб буго гьесул цӀаралдасан, гьесие цӀакъ бокьун буго къасинте дасго вукӀине, рес ккечӀо. Гьединго баркизе бокьун буго дихъе кӀалъан Москваялдаса лъабго чи. Нилъерго пачалихъияб думаялъул депутат Сагидпаша Дарбишевич Умаханов. Гьесги баркулев вуго кутакалда. Гьединго баркулев вуго нилъер халкъиял шагӀирзаби Залму Батировас ва ХӀамзаевас, гьел кӀиялгоги Москваялда ккун руго. Цоги нижер хъизаналъул рахъалдасан кӀудияб баркала кьезе бокьун буго щивасе, къаси гьанир рачӀаразе, киназего рачӀине бокьун букӀаразе. Гьанже цогиги кутакаб кӀудияб баркала буго гьаб «Авар» театралъе, гьалъул директор, гьаб киназего кумек гьабурав, квербакъарав МухӀаммад ГӀисагӀалиевасе. ва сценарий хъван, режиссер гьабун, кинабниги тӀад босарав нилъерго МухӀаммад Дудуевасе. Уже нилъ кутакалда рокьула. Юлдузаби, рачӀа гьабсагӀат киналго тӀадеги рахъун, нилъеца ахӀизе Дагъистаналъул халкъияб гимн.